арбохи. Понятно, дырыш ногчи. Qiyirvaş bar. Megar doci nogчалты дерз, мегар доci дahvайч баришам, понятно, дыр. Кузабер. Цацберш, белой, бу цацберш, полезный, идиоч, бу. Короче, что дел дьёч дупой хал. Ahmet şort arba bu oka aş. Sunum sağız. Nagabi. Assalamu alaikum olmuş. Selam. Войца ока. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Вообще. Я тройной дельч и ял алсам могул. Assalamu alaikum elç. İttoz yal hulun. ورحمة elç. Tqay yal hulun ve berekatu elç. Tqay it yal hulun. Tats bolçere çitiriyor etajnilo. Ta'ala oli yuqatuya. Sahip de yalla. Ahmet de bu arboşun sağa duy. هادر تار وجا يالدوق نكا بيتين تان قيوش يحتين تويق حقو لنا تار Solo alkas. Просто nokčima tāpēc busu dindēts, cendīsluši, ka canda matā dēcis un dēļ divas redzukas. Nokču ļuka dadēkļi dinda adolus madu. Nokču ļuka dadēkļi просто dinja hudī sarā. Ohi nača oelēji. Laqam Kafkazya da dadirler onu görüyor. Noqç dadak. Дамудок, Макрон, войца 1500 мердегден хожишан, шей маху арабизация да чия чолч. Бусел бубош, сто. Бусел вам казах, узбек, таджик, киргиз, но войсено вообще. Марш дойл, маржа айл. Садашты жо, истол самоват. Маршой, борс, маршой. Нах кад беламятсон, садашты бу. Хырбу, садаш, хырбу. Борс, и видео, где он вел свет, когда книжка вел свет. Ю алла, Люцифер, схату яхиси. Ну, вел свет, гупо, что форум, что кэсом. Берегите Коран, борс. Коран елче, да, мосо, это яздина, разбираться волю, вообще, цул бьет умам, да, что огонь. Ела, Люцифер, ас деши. Арби мата полна деши, ногчи мата деши. Ой, ногчи алжирский мата и кулио, перевод деши. Дела, обычно история что это, закон дует, акичк оман. Сомца, цец вал, хумца кардосун. Обычно одинёшен, хум что это, яздин. Сверхъестественный. Космос его, наурош, сумца, если я. Слабо, сверхъестественно, умам, да, себя. Делаешь, велхал, солнце, и дела, и амошна, велш, аминос, и цаемши, кверту, хацелоч, и элпш, хацелоч, и соединение, и LBT, сибо, ё, ногчемата амош, ё, тажвидский амош, и отцо перевод, и цане, ком, и хум дуйфи, язено, дела, ма отцо, зимош, хайн балхал, и цаэл, ам, да. Sail am da Yelsman chwa roha bosh.
Амина, ну, дишь вольвец, обычно историю, с этой язын, та закон, что она лилурдун, сом цакит и на хайр он был. Осы уақыт сол қиыш болды. Сол уақыт сол қиыш. До того вел хавел, шеди с умом дахчика. Дядя хорошо. Обычная история счастьешь, войняться обычная. Алвези, пожалуй. 4-24 войняться обычная. 65-4 ери. Из-за ячон войн обычная история. Асамитуляция. И да, на ней решение, ищее, беешь, история счастьешь обычная. Хамай обычно было, просто дünyanın lel dol humştu, обычно dünyanın lel dol humştu der barısı mesela. Борз, бяхка мобился придираться для Швейца, но кузаха сын сюха подчеркнет тон и войнохчи, чем обычные яйца. Цац дол метчка, шлел хылчи, цахылчи, войдуют что. В первую очередь, сега войн обычные волшом дати, войн ужасные истории шиш. Китионса, все просто. Нисба, иду баба. Борза, تقيت вдобавок сам эдрес Корана просто дишь чацунаха интамалер ца история шутига. Но пета шири дишь хавол шутига он тafsir шиш. И tafsir шу хадели так вообще ужас ужасел история шутсом. Ужасный ящик, аморальный. То есть, дядя Хыла, нисбахка, аморальный, конченый, шадл, да, а вообще то, что ты сам не ожидал. Маршваром. Маршвал тойзон. Нисвелера, аморально, что это. Борис Хажла, дальше давахчи и 358 хаделич, а просто Куран дишь, пример я лошь баханас, не только он массерна, да, тишь, в первую очередь. Просто и дадисич, дек до покрывала тихает элду. Но тавсир хаделич так уже цех вога, мух и глассен до элду, он до сайтем. Омар хулиелош хыллатига. Wake dicen dat ze halat mش dicen ma dat ze sunder eens mochel hadus tak na yo ma hulila dat bos in palma bu bos da lo stol swigem taditsna Omar stir sayo dayari sayari azudri dacha baliti bos pemore alli bos. Има да и большинство омена день связанный долгума, что ахиека 1% яйцни тешал, и что вопрос улпса дуйхат там кверча. Reveal these verses. To understand that, we need to see the events behind the verses. Hadith Sahih Bukhari, Volume 1, Book 4, number 148 explains the event behind the Quran, Surah Al-Azab, verse 59 Revelation. The wives of Muhammad used to go to Al-Manasi, which was a vast open place near Bakia at Medina, to answer the call of nature at night. Umar ibn al-Khattab did not like what he saw. Astaghfirullah Azim. What an embarrassing view. He decided to complain about this to Muhammad. O Rasul Allah, let your wives be veiled so nobody could see their bodies when they are defecating. But Muhammad ignored him. Umar angrily thought in his mind, he does not consider it as a big problem. One night, one of Muhammad's wives, Sauda bint Zam'a, went out at night to Al-Manasi to defecate. I better follow her. Ooh, what a relief. Oh Sauda.
By Allah, you cannot hide yourself from us, so think of a way by which you should not be recognized on going out. Umar, what are you doing here? Are you watching me? Astaghfirullah. What's wrong with you? How disgusting. Sauda was embarrassed and left the place quickly. Sauda met Muhammad in Aisha's house. Oh Rasulullah. I went out to answer the call of nature and Gumar scolded me for not covering myself enough. No worry, Sauda. Allah's revelation just came to me. Permission has been granted to you that you may go out for your needs. Umar later came to Muhammad. Oh Rasulullah. Good and bad persons visit you, so I suggest that you order your wives to observe veils. After Umar requested several times, eventually Muhammad gave in. Oh, all right. Here, Allah revealed Quran, Surah Al-Ahzab, verse 59. O Prophet, tell thy wives and thy daughters and the women of the believers to draw their cloaks close round them. Wow, Allah sent a verse based on my request. Убедиться еще жду. Dēļ, viņš un dēcoja. Vai viņš cedīs, nāk dēcu do, kad doma dēcīgā. Ar Omaru vēc, čūt jāvēl ilšula, išta tīvuhait, cerkumanš, išta alsmot, iqvasait pakravāldu. Muhammadu boškala avālā, da kočer advitās, ištīšai normāli dūhri došt ilš būš. Dik dotāk vēl. Išcām bīsina ārē vēl, arī cām zutčan, proroki zudjāts. Šie, он сказал, Олцер дословно перевести дичи Call of Nature из зов природы. Šie облегчить, да, бīsin ārēli, harti āvohan. Šie ultieši lētšā, cīci lasonson. Zutšiem mohtioh, sun hajoizinon, tudē, sudē, ukovād avālāndā, un jācakiet, hoi kudiešu, astofillah būš, doi. Яхан Muhammadid adīcin ukovā samagat dian, oqaits, как раз Allah kosun skīnut dinaun ajatel. Juhtā Omarī khān binauku. Iš 33-59 al hadājat imšienel. Omar Uba Khayon, no Yazin Lokhon. Wow, Allah sent a verse based on my request. And Shadi Khadishan, Isht Allah Khotoja Ayata, Khasret Ashuk. Boris had tafsirchur, Isht Hadich non. Цундел Куран ди дуешхена, ишт покрицел язинду. Тafsir хайвети уже вообще голделлер язинду тига. Аморальные истории, то есть намалар, да. Следующий. Дица. Бяхма был одновременно халатач хулыз. Следующий уровень хую хайвам тига. Борис. Ушло. Первый уровень, если хочешь Куранча, я зимерга, тига, чисто Куран, дишь, цецвал хуман, что тига. Второй уровень, и тафсир шаюется с Курану, чтобы понять истории, мать дуасан, хубан был, что дуасан, и каждый аят, что. А цот яха уровень хадиш, что. Хадиш – это уже третья степень моральности доходится. Но там есть и дальнейшие степени. Цейраха шарху – это уже типа тафсиры для хадисов. Тикчу, я знаю вообще тецволю. Просто нет проблем на данный момент у Энхую. И шарх что? Арби маттату. Переведенный сун от Керцадо, так приходится тига. 7000 страниц скачать, но шадул арби маттадуй.
Так, перевод Еша, ну, это очень большая работа. И за все это суна 4-й степени аморальности тикча язинак. Тикча язин дон, это хадиш хлят суманш. Тоже, это хадиш, это короткий дыш. А шерхша тикча вообще объяснять те же дополнительные информации. Просто ужас. Например, Бахомс. И махрам был хам хубор, молочные братья, хезон. Хезон. Хенца примерен и Айша ей, это Бейрхал Датсон. И по хадисам говорится то, что она заставляла ежельши бейш, что племяннич. Через них она делала других мужчин себе махрану. А в шерхе, точное название Сунцага, но Саркузай, да, я с ним был, всегда говорится то, что она даже кормила подростка. Он курбу второса, Лелина. Албарим. И ну это сава смотри, якая босс, малина босс. Албу чватри за. Боже, салах следующего книгу, а следующего шарх чернига дополнительной информации, то, что сама Айша кормила. Я ему ходи еще хакру, да, солнце карайна, по крайней мере, то, что Айша кормила. Ходи еще карайна худу, то, что Айша своих племянниц оставляла кормить чужих мужчин. А это шарх чуаха, там указывается то, что и она кормила. Айша считала, что кормление грудью взрослого человека запрещает ему вступать к ней. Она действительно кормила грудью мальчика, и он вошел к ней. А шарх чая зимдон. Ладу шонса, дивіться, за рулем вас. Шайдиство сам просто и обычная история, а это он просто и ему дополнительная информация. Если шварса, сон обычная история, сахетиш, сон кто из намалар, аморальная история шетиш, начиная с Корана первой степени, тикчуаю аморальная история. Так, второй степени, тавсиш, хаиш, и аморальность, она все глубже и все шире становится, потом третья степень хадисы, а потом уже шерхи. Помимо этого, солнцахака и тебя ходу хуа дуквен. Хазум шлю сучуам, киег мелду. Мурат Машева, Дабекала. Маршал. Чого доктор, он знает. Тавсир здесь, да, это Тайдезе маст моя, здесь там масе. Статься, если там юж, да, что Борза, и шадол, и он диша, он сон ахирет, часто гвацок, дуния, и шадер, гдеш, он дальше, и просто, и расширенность, духчуху, сам Коран, он просто пару сотен страниц. Все, прямо, маленькая книжка. И еще ходу, он дальше там, ну, противоречия, повторы, и умашется аккордов, он всех. Ладно, изам, заставить, и что, цаляща. Юхтавсиш Дюшена, это из этих 600, из этих пару сотен страниц, ценаха уже тысячами страниц, а то и десятки тысяч. Имел дол тавсиш, холшах тысяч. Юха хадиш аюется. Еще дон, там тоже десятки тысяч хадисов, чисто достоверные, между. А есть и хорошие, слабые, вымышленные, это уже сотни тысяч страниц. Юха самый шмак хуёхмон, а вообще хаюц и шархан, что
Тебя, это собой, шерха скачать. От одного ученого там 6000 чем-то страниц. Да, конечно, что лучше. И у тебя уже сон, это там за миллионами страниц будет, которые тебе еще и понять надо. Там к труду есть еще труд от другого, и плюс и фатванш, еще агенции современные, там, дедой, архакачался, язно, выше хаечит. Ну, ты просто не успеешь за всем этим. Все, хочется, охренеть, а царство полностью шадер пишем. Это каждый век шин лулу, чай жалобный книг, те сан штей язваш, ишт расширяется дин харюкис. Цан так вахи, язинум, что да, цон в любом случае. Мурат, и жалобная книга, менца, аса эшца, отель, чувахши, цануман рейса, холчи, ресторан, чашца, хал, язюраси. Менца, более забросил я это. Но, куза, надо понимать, это не жалобная книга, он да, всегда цануман рейса, холчи, язюра. Это книги, которыми ты делаешь себе деньги, пропитание, крыша над головой, люксус, эцуман. И, конечно, люди будут больше уже мотивации. Алсмол пулцериш, язя. Кому не лениал, да язяш, модайтах, и филмаш. Стадела и жалоба, и я за док дина, и он села. Сам и дагур сам самуме, самода, ама бохал жалоб, я за ёш. И це я здесь нацеловал. И книга жалоб очень не издаться. Там помимо жалоб ты можешь и поощрение писать. Сануман сачо сорезво шум короче. Это ча, например. Аса я зёшо эцумана чо резу ишт массамета харцакарю, аттацакарю, ишт баркалшуну ледой. Я оставлял свой отзыв. Он делчи и поощрение хыл юша. Цахалчи у тебя не будет современный, да я кирам. А алсмо хочешь, алсмо хонюктиру, ты сам себе плюс делаешь. Тот же самый с интернета, а я здесь шел и отзыв ши. А иш алсмо с диком короче, я здесь люди читают это все равно, они тоже туда пойдут. А как конкуренты смотрят, а что у них там такого сверхъестественного, что у нас нету. И они подтягивают свой уровень. В итоге для тебя уже будет в будущем больше хорошего, чего ты хочешь. И меньше того, чего ты не хочешь. А тот же самый негативный отзыв язычи. Да, иштицам, иштицам. И жалобная книга, борз обычно ca сих чую, меткю цыга язю, большинство ca первый раз чую, чьи кайцацу чуру, чьи метя, пользоваться цадоцунц. Глазом Бог ударом и отцу миллионами, а мобах чувак страничил, и дала. И с каждым веком кел нах шейн хиетер шдаты добавлять деш ишца один мецуни. Так, жаловаться, ишь моя, цю дела, вот я рупал был, а лишь я ставлю там. Ал, еще Жаловаться, да еще оно, это есть безбожник, короче, грязный кефир шавек хулква. Вместо того, чтобы хундрезовать, меча худу ажитал, хокка харду, دهم دات دقرق شوح يحونيس цакета якиду эл цахом цаулк сразу кафир безбож. Это означает, что ты прав. Он и нападение. Я шу, значит ты прав. Как говорится, лучшая защита это нападение. Нападение йохунд ак. Даум цаулч. Поэтому ты кафир, атеист, безбожник и так далее. Путин, шахадат да, ой, брат, тут боже.
قيد بوش مو يري تق قيد بوش هو قيد بوش واقو يسوري ليجينو تق شو قصيتها قيسة مش خلطة ديلير دول هما شو دعوا الهندو ديلير مدو ديلير الله هير مدو دولي الله المولي دائما دات شو ستيش الإيمان شو دنيا دولار أصبح ستيش مو باسا دقم كل ديلوي هاد قال يرس هاد ملاتش تقلش مالخ ديتش ودنيا دول خيش مصما ستون هم دات بارس سدي وعلى كل موليت ديسكوسيج إن سزتسبيت هم دات مخش هادو دقم دات يو شيلو ها السادات ديلا هر هند كوالنتي زتسبيت هم سجدوسون عليرس نهوت إيسان هم دائتن شو حقل هم ودنيا stol أدمي ليل stol هم دوت يازن nach ريز بولش تمش قيج قوم دوت stol هما تسليلو دول هما nach سياتس بيلش بيلا بيلش هما اشتخلي شياتس موخر دبا اشتخلت ديسكوس خلر اشتزات خبر سلطة دائما ديش بعد يلا إتعني عربي شنز حيق الثاني ليل ديشتوي دو دق ما خوش ولا دق كلن شو تشبت صوت لت نزات خوش وق بريود خوش وق شاهودي دو خوش ولا تجا سخني على شا كلن دول أدم ديولر دول هما بيدافيليسكي هم مشتريتوا دينك هر داي بو ساعة دابتا ساعة شيتشيال دوكم شدو إشتي دقر دنوير واتي سي عربي همش إيه هما الدال دائتر تخيط لأسا أوتل بايد بولسون سبيش بول كيس بات بيوخمش حقرشي سألكاش يشري وصما ديش ما ديش راوال وقلب لو إيردل هما ودقم كلن شون دائت يشات مكسن صار باعي بقدو باعص بقصد باعص يسو إدو ساتسيرنس Тахан йол или прогресс из Вайзама и Тсёлзама участие Арбая. إباز لا شاهول يلدو خوش أدم كل ناخلش مصوما حل خوش ويك دقو ما خوش موي هر كلن شون فوق خدها دنيا وقت مصوم خوش وغير دعو يو تناخ شادين دول هما ناخ بيولر بول هما تقوى تروال سخيص مثلا إسو ليلينا سو أزبادة ديش قابل سواء إسو أوتوبايد بول سو موخر دول ها جوكتش ليلاش دول هولسا جوكتش تيازوشم دول هم دول هولسا وبا جوكتش دول تعويقا دول يقول شوش داقا دا قيسن دا ديز باس اتيح دايمي يازن هم период نيس ياسد يا أول تاقروش شنوش يقلع دا تقال يتسا Борс, тебя хоть она можно понять, не знающий вергуешь, а хуйдуется цехлушишь все защитные позиции галяч. Цунас берг цебил гунда чишь позиции, а сахена с халюцер, особенно и цакерс таги, но бусу боцер и вечит сосо там галячит авала да выдумную мужду. Пророк не может такого делать, бо ждух чарцы, что ислам шхалласа. И царь дают, что он может оститься дютер. Но hence войны, что сам хаха читах уже цецверерсу. Он даже и доверие своему у тебя как-никак больше, чем чужому, ну, незнакомому, скажем так. И что тебя цецвер, тебя улилерсу копать, то уже свой бакхет ахтебош. Чисто Самое отрицательное, тогда я закрыть один зал, изучать те шрифты, ну, начальные, изучать там инсиды, что и. Но этот момент, до того это меня поразило, и холодных, у меня был вот этот голод к этому, ну, понимание, да, и чисто, и Куран, ты все ходишь,
юх переворщиш, раскмота, английский мота, немцу мота, переворщи, да, хашсига мухуду теш, может что-то не так. Ага, и трюкщакцейлер. Пришлось признать, Холцнах, откуда это все идет и что там написано. لما دوري على فيديو اشتكيتنا ساعدوش بطل بينهم دوش اساس دوا ده بطل بين سديس دوش فدوبو سو على موزز بطل دبو ist noch so schwach. Dann relats вопрос на сам. Савар, да да сам придумал чиса дела. Багдеду бусу багдеду остальное дег придумано дубов. Ist halke تقريبا تصور او برضه يفيتشن نوكشي ولا مش ادم ما نوكشي ولا مش يوم صوبه قيتم بولش والتقوي حقيقة olduş والتقوي هو любой информации, любой бияти. Ишин хамма хазия تلوحر имич حيو حوج итаг. صح الدنيا قيتم بولش والستق إميشر يحوج كورين ميشر حبو تون خائي هودو ميشر دو هون دو يتسين دو يبيو دو شو понимает قيتم بوشوك هيقل دوشوك نايوني مخوليس أون верит тун инс идуч декта инсан хуманс та негатив ютун определенно цан хуманс негатив ютун от нигтуньол негативных лет цахум негативный камелдеш цахум цун хази вот он от уман попадается до цу он не смотрит хар мичарду хар худутиян да ин сокун бу мича бу цахажи ишт лоч паутиню қиз ишт лоч цу نايومي بوي قيتم بوش بو ثمن ديك ورقي تعش دو ادم دو إيش باتسيبوش كي لوش لا دولي أتستيقو يو حال ملجو أهو الليل شو بيحشي إيرندوق تجحوج توشات عنهم نازتي بيتا دين تا كوارشو تا مولني قيت رست أولي تا خلق تا أشنو تصدي إشاء أشنو تصدين إسامتوا لا حايسو ويلشي ويشنجي تون إسامتوا عقله تون نأبروت حقيقة ونلو حلو يلاقيس أهو عديتشي سيرونو تو إترجل تدو شينيك لو تو يحون خطريا خلش دو ماليل دو تو چي أتاك إشكريسكا волка يو نيكوش تاو أتشوا от تيك توك چوا چوقواسين فيديو يو هو جوكتش بوي царь عليه чуқуасин يو قوي и сразу я замечаю окон никт иха леч палестинский байрка окон и сионизм. Откуда появился сионизм? И видео, старое видео, есть, представляешь, чекист бой, ласка бой, чекист инял пропагандюк. И алаш, вот этот наивный, безграмотный человек верит, вот и чекист, и камел, яш берег ГБшнику 100%, цаш якую ёч. При СССР дин камелду законный против Израиля, и яш пропаганду, он на это клюнул и закинул его на канал Чукуясна, и видео. Как появился сионизм. Буак, ник буалеч, палестинский. Ишт лоцк, хахекал долш цагалч, дайса хош цагалч.
любой информации, и мичар хаю, тун бух, капат от собой, ишт лоца коц, пропаганду, умно ишт галволи, давыдако. Юх хомелж о аху отцун объяснять, дичи хюги, сам цалахлок. Murat Segan īstenībā Heikl деш духнах būvēs jau no дать проверять содержание. Цыганс дополнительно сунгуштер худу. И до того сакрального умдиначенных даже тільки готові еще, что в буквальном смысле Kur'an düş xayna hatsa da того humans düti ценхл вещи де костюм пиджаком ты ухал до того сакральный день. Из-за того пьерма бу сюсон гош адам чуатац Куеш, да, ценс, шанисца, пьетерн, цаольярн, туда-сюда, до того ца. Докумаш, докцига сон гушем. И цадюш, и дал, он болел. Но смала сунаенс, и цахуш вергует сунас сатухас, хана ютас ишти дюч хана, шеголь, и цаюхтиш сунел. А их хуш признавать вергует, и уманш, и уже просто даял сун лично. Киетакет адам дац, юхинцаца вахи цари историш, юч дац, религия ляцал хума просто, да, док ича, лила дела. Док дошум ицо пайд, ихум ждица, и пайд босамца, ихум цадац, шейн, до того дац докцы досаца, ва хабартица, историш, тай приходу историш, юч, да, мовата, эс историш, да, бегаш бацишам. Просто юц баму бу. Борз, простой адам дюшела, скажем, простой цивильный цейра, да, они хотят показаться знающими туда-сюда. Ну, а молниш дюш, да, ишшей хазакона бейхшбон. Lanşım, çarım düç, mezgal. Somo nokçu çua lats, laş, mezgal. Düçna. Просто и елш, воршу, дусо ланс. Чуа просто ях еч, дойк еч, нокчу хритер, и дальчи, та пойд босум, ждется дюту чуа. Хала дис, не, чуа, да, има диса дюс, нокчу вош чуа. Имам бяхки, вот царь, и все. И дина защищать, дешь. Шухаешь он бож, раскрыматай. Нагайц, вот имам, чуа. 20, ногчи собезаться, ногчи там алу эрч. Имам. Шунхай асхаба, нексан шей, зуд хазиялыхи, шоло, шоло, яла коло, яла зуд хазиялыхи, че, су и итаюти. Сун дало, махбо, и дур бош. И дюч, her duşun iman, raskma, düş, вот her duşun ashabış, вот boş, işte taçıyor, haber düç, вот, вот dela, esa, ol, etçua, mu bu te zudri bu etçua, etçua bol, kazak, şi, nokçi zudri, çuğatsa, uğatsa, urba, dalma. Etçua, te zudri bu, sol, az, oyulma yok, halin, vokmal dela, çerik etçua, oğladı ti. Her huyuti ya, al hitramadı, imam, sab, دعوت ای پلیوچ دعوت بذار زود دالور باش ای احمد دیت مودید ای دوشن ایمان بار Сиалон томур вор кокчуа ца свет и велик я лерцин ца никел, что гон твор кокчуа. var А иш ца инс ца бусал бауша дал бог дешуша юхши хатер дич. Иш хайвешя иснаг ялер шичелер iş kaç bir değildir işte hum muhiyeton kabul da yayılır.
يقابل ديش سنتو مو إلر سنتا تشنا مو إلر دكتور سنتا إن شي ناغن يقع إلر ما سنتو يقابل ديش تعويل شاتوا أنكر وتروري بارس تكنتو إنت سرانو نه çaldı tüm dag çuak yira tüm it dolş noh çaldı tüm I huntu eler tani on da kazo çto on noh çu no i din duins ve nohçi şeyin lilin din du işte ve de olur ve işte ta o dikkat ader zoştam قيقين دولش لوش تاشت وياش نقاشت ساق تام مول ديوش يومالي واش اشتحدي عنده ويا انتو قار هر يقواسين هر بيوخ سكشي هر سلا فيزمي اخلو سوز ميزمي اتاك دالي سلا وخب بيزمي اش دقا يقش اشوي نچالي يقوش هنا دينو سيد موي واسموي غودي ها يقوش هنا اش تابيرون نتخز خزومش دوش حل تكيس شي كومونيزم تيول هنا تار موندي تري تخز دوش ناختو تخوش بيش انا سامن ديليج او بيو كاباتيج او بينز قواني كومونيزم مال بيو ايديولوجي خلا اش توت تخوشنا هينز Tuna yasuna yahuna ta izuchit din waywash izuchit din sugayn awayn ihaqowdich madar ishadik izuchit tadina way hadut dutush ha uchwayn khaz khiyatan lig way daga khiyatan lig maditni wayn tut eway khowshwash nachal isht maul luboy ta zakulisa mi ta biyo humadolsh hum tedulsh khayna adman ideologi tedulsh khayna khazhum on حلقاته وحقيقة ويو إذا كل سنة دقيق إدلوق تار إدي نتار وين تندي الهنز إذا يلشي قويون تك أنت on не знает и чуа долш дудат от рош чуа и дуй цара суна цара най шуна цара най цам капатин цам гуч дахкалс фа ихум قبل دي شي نانو قطع welsh تو عنكر وتروري بوفلا وتون понимает что и ларт я хум доти магатсон ларт я хум дат если то и قبل دي штаг шей нюк ахелш то عنكر وتروري بوشل شي он этим доказывает что и ларт я хум дат слон ادبع خلدي شум дат поэтому ديلير تيم بولي خيلي شولش دات ديلير خيلي شيء صابودي ماكرون ويستقولش مو سوى عاديتشن عادك حدوتي زلت عارفو الدين شو الآلية شن دليل كودل بوشك ما شغلاتا عشان خز حدوت شو شيء يرجع من تيجي الوقت البور كده يدي دوشة بور نوين هدي دبور شو دي شو الآلية شو هدي دبور شو ما تدري إذا دي سانتا شنو بدو شو Tvunta ela تعدين شو ال تعوما tvunta ilir. Säger det. Säger ilir. Så vet jag har to do it شو har to do it. Tak din şur erwelç. Viyezi vahq viyezi boş. İza duk ot sekç çurduk iza. Tu sekç çurmadı ya. В Коране говорится, что цанни нюцурит эдулш дат, даже Аллах шин люш нахбала хотер слячула жин диавалюш қиқамел доли шут эва омегер дон бош Коран чуа таъду ахо қары пайамарин сушт дилна яла куашт бехқин иумш маду отумшах цақия тақуш И мадуи самый страшный Макрон. И цакияти так. И хахуш специально шадик хахуш. И хахуш лиуш мавахти. И хахуш и буала бешбер шешей ца белолой бу. Гибешный белолой бу. А хорша хой сой цанхайна ойши махиллар полезный. Иди оч бу хорш.
هوش تقيت سومنا قيت لوش بيقول قيت روان طلع بس قيت دقدر الأدمى هم تحت تعمود سبع تعمود البيتفول هم أولياء هم دا شاء شو ولاية هم صدق دوما دا دي شيء صد شو موتو استل هو برتي بيتفول دي شارع ديش ناي أول بعض الناس مجد ناس ديش بقول دوما وين بقتش 16 15 كده جندا فرق يدفع يدفع بعدات واحد ديسا كل شيء وليش وات وات فين يشتغل ولا يهم بس Oye, Blitzboard, und immer zu der, oder Ledu, für Wiesboard, und der, du, auch du hast schon wie, Ledu, mech bei Wiesboard, der, Madu, auch, kennt. وإيش دي ترخي وخز دي ترخي تعاتي خز كناش نتان سو خز دعو خز نرمان دعليوس وصو بوصو بوصو دعليوس شي خز دوس وطبعا أستمع كانت يعتبر ناس بوصو بو واتي علامة زدوية علامة زدايا الأطو متأمة دي اللي عام واسطة وقصة إسراء زغوش أقول تيجا خز تعاهم سونم تقول تيجا تعا خز ديك وما إيش داش بوال بوق مكرون هون هاي اشتحون ممت هون هاي إقامة يالدوش عادو يطورو مهت ما تصار يطورواس دي طي شرع شوتو عندو أخشي بروباغاندي حقوقية إتيش مايات زون حقية غير شو تق إن سوق كيل شو علو شو ويستغلو شو استق قير ويش بيش بوالا ما بوي ويزي واق ويزي فينز مارشال خيربو شو تق أتا استويبو специально دايس دارجوش دو قير بيش ناخ بوي ناخ قيش بيش بما بو قولا شاك ويلاقو اويليش ويقو نونتار يوم شيوتر يال حيروي دي شولش مواتي adekvatni trezu tag مويا شادو لنا قيتا قيتش آقرو يبوش دقي قوشوا هاي آقرو بيشن ستويلش حتунс нисвал هندغير ты же понимаешь, ты же говоришь людям, что آقرو يحقون وآقرو ينцуна سواغا يرايو бош объяснять деш мало أبيدنا هدو هاون سون دي مراد سون أبيدنا دي هدو هاون تان ليش دينا سو كيتشينا بري فرز دوزي تعاو ما كديتن هما داتر بيتش بلغيروش سهل بلغيروش سوق بيتن دل تمشي ويبلبل ناخو غلط خشتاني دين تمشي بل سچو عملك دي غوير نين غوير بل ديدوش شير دو غوير وسنونم غلط وان بيش بلبل إذا دوش تعاتر في العيلة واتر عمر واتر تالي لني تعا مداتر لغاية سنة تحوي نقشي دلشي وتسمان تحوي بسل دبوخ شي قان والله البيري بيش قطة عوقة خلق دعوة شي يغتغى أنا هرما إبيغ الله سون إن أخبيش لا سون بيس ويستدوزنا ندوز ويش ناخ باتش Зачем они мне нужны? Дубовый, Коран дубовый, Аллаху Бо, Ламаз, Малха дубовый, все, عدتا أصلي عدد تسون يروش مبيز ماجيك شو عقلية أنا هون بيش شو примерно. ده بو هاي كاي هون هاي ده شعون بيتسبلت بيش بو هاي مش هتسغلت بيش بو لكن يبقي ولا حديني غري ودي بوجه ماجيك شو وين عبوش مدوس وجاي الخير داتي تقوى داتي يوم مش دم داتي وبوردوش لا شو ماجيك جو دعوة تندياش لو قميص وين بوش لوش وجاي دعوة خير دات بوش لا عدوخش مدوير وين خلش عدوخش لقوة خير دات ما بو كله خلش عدوخش لقوة دق مع دور ده يدق خلقية كيف كوين واي دات دعوة شو
Амет унитаршу, со уахтил только смыто со вицмавие. Иду к нему, да, со сун динца, дой сун сама, со бала, ба, цана динца, со цана динца бала был суатер, со. Кун се нокчел езер, кун се нокче накости, би се бал, ба, цу лама, здабар, ба, цу малабар, ба, цу алил да, се бал, ба, цадмал جاي الشيء ذكون دوي مش شافت شاك عشولا شي تاع عشولا شي ذكون كحي شي غير قول كانت يعرفين شخص تحنا ديت دين سبب تفتح هون تغيش بويش كمان حقوق دينا حدينا وات عنق جوات حق هذا نبيد بوش وصلوا مش لقش لدروا مش لقش حتى بو كمان أعطيه بو غير بوصل دينا دوي ساد ميودي شيخ ما بو يدين بيعديش هنا برات أتطلع هنا أتطلع Normalna yüz yaş açıl bu iş apral diyor. İsandalım hülil dat. Esandal usulum Allahi dolil dat. Peygamber esandal usulum hülil dat. Mu hülil dat aviyo şu boksa ta esandalum usulum otalla ante Peygamber ante smatas elçi aviyo şu koaliyat amud ante dizna Roma modu Rom. Hiç sağlığına okumna. Kem istiyet suna. ساقيتنا مكرون أسبوع قدو حوي بريات حيات سيات سيريو رينز أس يا чем смысл выборять бо حاوش صوت با يوم ست دا يقوم يقير دا قحن يحتو بارت возможность يات цера шадек да возможностью пока цер واخا او чингизу توزيكو أبو زادو قيوغو قيتيو أخشى دو ترويو نيتسبو أني могут заставить одеть или снять или говорить дон قير بايشو цер до цари церга ниц мабо أحبت ниц ты наоборот вместо того чтобы использовать хай болниц буй хай данный момент болница це умно, грамотно, и да, особо, цатуари, и амбиции, халалялар, бахандолши, ты наоборот еще плюс им помогаешь и себя уничтожаешь этим. А психолог, амбиции, халалялар. И в чем это смысл, Бог? Хюладу шло такой со стороны хокюк царяч. А Бог низ хиечвол такой, из-за даже он побоится тебя поддержать, амбиции штеуэл хок хайрули, ай дог дече ай цаэндол хум шхадит волой, ца юзо мавахня ай гаму хагаму ай кира накапица дой, дачутухай, и отдавала, и хуёк со стороны публично хуёк поддержать, вяжется со стороны молча, он сторона вега, он уйдет, потому что выход он айдхер велче, вая тош дол негативный агор, низ цадицер бахандолши, он дует и наивный такой, это ашвол, шахуда диес цагуш ашвол. Туна фин выбор да юакак إذا يوافق حين إياه وديا ويلو يدقت شو ديت تردوي أو حقوق ورديس لش ما دوي конечно и ما بقى أسحق حق أديكواتني حق تريزوي حق تصومنا قيت شو يهودو يهون لي الواشدو يتعاد دوش دولشون دوتي يتعاد делир доти ты это понимаешь и что эта идеология человека превращает в животное. Вот эта идеология превратила в животных нас. А ты из этого вышел и отмал и ювена. И ты стараешься это, от животных адам давай чего. Но это ты должен знать, Макрон. Мала и животные юйцунахцу, животные и не хаху. И животный бешен хищник и нацунах. И он нападает, шуй аквашт бак, безбожник, и атеист, короче бож. Он нападает на тебя. И понимая это, ты должен оставаться всегда человеком.
إبو أسحوك Nis Bog Murad. Abog, Asполны поддерживают, я шуф Цанман, Абог, что Цандешен, Джалват, Ботлегду Абог, Цад, я Нислю. Сюндели, дек дадице, духой Ошен, и был Киетам Буй, и Киетам иш Ладуохчуна, Киета дол Ау, Дис Диеш Духар, Ам Диско и Дице Мурад. Нислю Абог, Дерес, Макрон деде кыла. Даризит, Мачо, Дели машалху. И ишт момент наинт суна чух интересно хул Ибраиму Теслу каналдешена. Цери метод яц вести диспут, диалог, любой момент. Война чух полезную. Чунох больше, что пример лучше, надо стараться, что аккуратно алчибадать. Конструктивно. Вестхолдой, омана. Цардуч, так догантица лошенс, я заметил. Чаще, особенно канал Дешена, их очень трудно сбить с толку, во-первых, и во-вторых, на эмоции вывести. Ну, мы пока еще, можно сказать, начинающие. Это сама, да. А шакалов мы немало разбудили. Шуна вид ишт шуна шингер поучиться, да есть висталара, все равно там абага дел до дуаше, и одно ног дара, сасны луду шингер, аккуратно учал. ديكم مش لب تاجر حيت هي غلطة شوي حيت Дух просто, дух. До того, как схлецом церква дух, что вишь, ищи воцер ты бывай шорт бог, Санчос чо дик вестхул, то есть ниши хайкл должен дик вести отцу. Инц хахцевинан церна чо дик лаймон хуэнц. Ищ пример лучше, да, я стараюсь, инц ищ пример лучше, чтобы сосою выводить целое, ищ дискуссиям хлчи. Son zijn daardoor per время sinds sta oliechergest Duits schijnen ta дух zich на эмоции, ищем по-любому на эмоции холер сразу же. Но сосоя, штюх, замечательно, что будет сам попал бы чу, вдох, выдох, бог, да, сайдагаешь, что успокаивать здесь. Учиться, вишь. يسونا ولا دا حجوي أن سو يقوي على شنا ويستو شنا إيموتي جو أكتر هو دكتور تدير يتمس شو عول أنت دل أتبيشي أي بالقوة شتاء تقول شتويا شو عندك تدوسيش يوغدو شتاء أيمش ويستو عامر أنت صبر شلون دوي هيت سو داج سون سو ووزت سويش ودات даже кругу общения сейнала нюка شو خيط في اللقصة شو عشان أو شو الأبشين يش لدوش عندهم قال لدوش بقى خمس ساعات ولا لا ساعات خيط ساعات شو عن بعض كلا عادي سيستلا Ишь дух беш бумет, он тоже и качество ждать, улучшать ешь. И весь холоди, особенно и связки от. Это, например, сундагдо, станешь и ходи сама, да, лен, хармухает, он сразу же, да, на постец. Интернет, что, YouTube, что, сон сам хагует, что. Так, типа, шани свет бож. Да, это момент, это свободно. Это схуна YouTube, что это авойшен, что канал даур, да, лоши видео, что говорит, и руешь, ай кортенс, ой, не, да, надо их обратно тянуть, чтобы хоть заводить целое. Это тоже надо очень стремиться, да. على وباقي شهر مودر لدو ديكنيك كيف عديسيت ديك دو تجس على الرجول شو ده هيد هو قريب هو هذا ليتو ساعة مش ترقى يستعير بياش باقي شهر ديش هو ديس مش تفرش ده مالي الوش ديك يارد دو بروست بلتوني عايز تسيب تا بلتوني عايز العادية دو كنا ديك روم تا
وصل له في ستوري وقع على درون شو مال ولا قيس مال ولا وستوري وقع ولا در كلا ما يقدر ده برضه ويتعا وش من برزوات ياش تاسو شو شون خزق مش ما دي غوش ما دي ناقة دي شعار وعلي ما دي عايدس ناس وما خير عايش واشلار عايش يز عينان يز بولدوجي شون قوشو عخيشون داس نو يبصوا ناق شو بيعطاق سار شيء عايش تعدي سار ديوس تاخو شو سار سيزا ديوس وين يقلق وشو عيتان سندي شو كان سندي شو سونا يدوشلو سونا شو عكاستك سكردوز جمز إنسان خليه هو تاع na emocije, kamel docu, na emocije doće, hadüç şey, yetem alsam var, la du şey alsam var. Ayış taya kan akar yüce o şu sa yu kal primene. Akar yüce yüce yüce, akar yüce yüce yüce. Ne teje dıkıma da. Халиф, ну, кино, что Амалар, выпускайте Кракена, да, спецоружие. Халиф молодец. Но из-за тоже именно диалог, полный шакал яц, ищан. Что канал цедет они, тоже шия подход, любой шакал разбирать, он на этом идут. А видишь, кто просто хочет дискуссии, диспута, Цигаха, Ибраим, Тесла, Чудику. Вот именно иду последующие принципы, самые проблемы, что мы да, с одного момента просто халифи, институна, хан даю, что движет халку, что так уже движет, уже толще, да, мука что движет, движет халку, да, что толще, да, زعم أدمي يلا عيش نتوخل استخدم سوسن نعمات كمال ده بموضوع أتاك شريز وشو إنس بس ما ودي عندك صدق دي شو بس إشتغل ما يدخلون إشتغل بس نو просто سخنيات جيمات تخصون ساش نوري يحيات سو يوزو هما سو يحسب يجد ما ده دعوة شو بس يعني شو أنا كي проблемات но дискуссии вести не умеют. Но из-за этих аимшу я заметил тоже, это самандахац, он и холцунах следующей стадии, але не говорю. Ши опыт, он тоже аимшу и даже слушать, он начинает уже вообще лоцадуцу, просто разнести на кусочки, на атомы и положить все, что как есть. А сейчас он уже старается такие верцем, опыту, хоризонты. продвинутость шарика. Да, там-то дюк вячан, так что точно, خليه ورقص وخليه даже тут all ипкен ورقص ده حرمة أول شيء. Ну, раз, не там, хамял дяша, на то ладу, приятно, ну, так же, уже выводить целого, на галом войся, он и вывести вящий гол, но, однако, халасан, что все, у нас агрессивно советующая передача, ладу, вариант футбола, дукса, ладу. А все, у нас, жиматься, ходить, вокчина, то, например, خليه inderdaad want gewoon ja zo twaan dus de gen ja zoek daar ook plus latin also zoek daar ook waar wil lek telefoon لدوا يعني بواد يودم وانت خدنا تو مش لدوا سو عشان زين سو عشان سي دي ده ليش دق دي اشي يا اخي ايش عصفيته وده ايش خلقوا اتاك دق دوت دوت دولم ديش تعامل سودا فاضي Просто شيء كان زمان يقص أدمي وقع جمع أولي قصد أدمي شيء زمان سوى شو تجي ولا Pārmat juklāts nas un vojušu atcer no saini veiši vidjuši.
задним числом юх-юхаешь, да, юх-юхаешь, и задним числом все и больше, и больше. А еще чу ехал майерицам, инте юхашать чё. И просто и 24 часа в сутки солнце тверд. Юхтак, надо его зачесать, запомнить, то сажла ок. Такой-то час, такая-то минута, там сам могал юхня и халало, и дальше, дух и жинство церковь. ما هو الجحر يخش هنا صناعية تريك ثاني تملك مجعفر يعيش بوش ده تو ولا يغزي ورقصة начале, когда он начал, и что довольно очень يغزي خلوصه, а когда он начал это все говорить, да, дому он ради интереса удител, ведь а дальше записываю, عاش كردوسون يو ديشنا كل كركشوسكي شيء موري إذا بريود وتعايد وش لا دا قالوا يا شيء سو يقان لم سينهم شيء مو خدتين سيرنا يوست مالك كاتي سين وش ديشتم كاتي من هو ديش مقدو يكركشوسي ديش مقدو يكل ديش مقدو من هو بتاع ديش مقدو كات نيبه ديش ده أساس إديش تحتون إيميل دي تكتب شو أكتر وش Ainda idade boa, ему ходит. И перевод. Хаттер дерсер дешна. Dikada ayıl, marşa doğayıl. Macron. Была, Никола. Ara Была ekole тедика марша воин. dikey hodal vezio. Ara كل تا عندك ot Saudi ot Egipte abanç bolçar. İta halk gaz kıymat tabi amdel di ot ilmçna. Kıvavu iter periyot tiga aniye. Son ayetle seri periyoti ot arbi amda işte da duyuşmadı seri. Порохова. Porah ve iş bukuş. İş buk. İzze doktor amoş dege. O arbi Ela moşta bola nokta. sana etir valla değil das öyle ya canım. Tuman distriktin عن سعودي إيش بخشي نقطة مهتا أشتلاش بوز نقطة مهتا وشير مبارك في عباش البرات كما تعبيري وديش عام وشدو كسكيشة وعام دوال مدارسي سانا هيت بيد زوتومن اويلو تسيبس O bastır. Nokçi matta periyot destari. Elm tiga iş amda bolla iş adabin bisulma bu tiga. Dukobeş şayet guata. Yo iş nokçi matta amadar atabah şey deynani yo şey na oşka nokçi matta. Dis bolurma bu iş. Nokta palhır bu şade. Tillanma bu şade iş biç. Evet ya hensadak doğsuna katlı turvat çok murad kıvek ya hens dahar erdad oldu şara period diye şara din güç doğuş diye şah parmak doğuş o irş alır inan dine diye çok vist melhil için şayol büyük olur şey İslam şey bak haçu boş öz bir irş alır o çok in şey Logan Heyşin elin puş bu boş in şey halk bekliyorlar bu tilma bu iş bu açı ekş yoğu yıkattır çokçur şeyde yıkattır din evet çünkü hayguklu oturup mahet boşlar iş kastleş bu datoç bu renguş şeyde talli ta İşadek hokça diyetir doç ha dölş ha yölş hokça oy ayaç ihadiş işte döşe döş talli ta say gulk da ta hins otun gulk kıl bor kudu hins idahvetti admek idadit ihadiş dol diye bir sayın
تلمع والتجي دعديت ثاني خاديش دول دير إيش آمدش إيش ديش هرهو يشرسون هرش آمد تيري خديش تيري إستوريش آمش خديش إستوري آميش معمدينك آميش أبو ماس تيري ويوقع بيش بوت خديش تي بجري شوز مارع ديسة اليوتون أتبيري إيش ميشر بيلا إيش عين بو ودو تسارق إيس إيش خلق وباهندو إيش تمون تعباليش إيش آمش شادق قوش ديش لا تشتقر شادق ديخل دقي ويق حاج شوي ليلو شوي عيدلي وغلقش حاج نس قرطو يقي وين وزمولنش إتموت يقش يخزدش يديتر إنت اشترتلو إنت يخياتي إنت ملخ هاي خطر دول هاي تعقي لو همن نقطة قوبي تقطع بنقطة جوجل خليل ده تحقيق انفورماتيك حاجة شورت نتجو تاري أجر بق دوش تار ليلوش دول أرو أجر بق ليلوش دو أسبوش دول همن تيتو جنسون جد حديثة تحقيق إذا ما تقش بيش قول إبتش تيتش إيش تقبل هينز إيش تقبل إيكا تقبل هينز هو أحوال بلاتش قول أجبوتي إبتش بطر باتقي البوراك حليلا بوخر بوسكيلا بوش إشادول إهم إشتغل إن سامبول بيز هرشاشين هرداخر إلى أز داخر واخر خطن خوقته هو شيت أحدو دول ديزل شاهند دتور دورشتوهر فين ديزل دتور دورشتوهر تعديزل سن حلقش دول قومة وبو يقبل بالبحك وبهندو إبحك ويقبالر ويقصدر ويجرجر الظهر ثمن أويليز ويريس ني سو ألتا تشيا يق إنت حيغ مش باش ني سو دو تيلانتي أويليه يحيغ مش باش دينا دول همون حيغ مش باش نوحش ماتا نوحش خاطرش دو تنغلوش أسزا أل أسيسونج أو دقق قات إمامين أتاكانت أوق جوي أرمات ووق جوي أتشاه وين نانا دينا حيجدين أربل وهن أتشو وهن نيسو يوتشو وهن أتايخم شبيشم أتشو شا أتشو نانا دينا حيجدير تان الله وشين جيش دير دوي بو خاطر وشو أتشو حيخم شبيشم تور أل تعذرهم ليقن الله هون جيش دير دون بو ندهل دوقش ما دوتو تيل دلاتش دولي قوانش أروين دهل دوقش دوقو دحيج دي بو شاشي ناخن شاشين حيج دي بور دوي اتهاتم قتلات كورت بوت نيسو يوتو حيخن بيش شي ناخ هلك ديش دول نيسو يوتو أتو تحقيقش دول جورن يش تاغلدوش أشبوت ناخن ولقص شين هائت إديش ديش وتلاح وتشوح ودو القرآن ده ودو وبوغت خديش ديش خلهم مدى تتها إما جوش قيزي ما جوت أدمي تر أدم خبال بوش أدم تروخ كت دينوش أتناخي لودوش تاقر هو حيخم بوقر
أدم خير دوت أحد يزل خير دوت ناخوش شيء متى شيء على سونتا إيش تاريخ ويخ إيش توغا نوختي بو على مت كيا تاريخ حال واحد بيتش بول يموت بوترك يموت تابات نوختي ديتش هور هادوش نوختي على أربوي نوشتو وتر حلوقش أغدش إتموت حقيق أغدوي لدوش تار تلمت بيجش بوش وت لمل دوش خاهيت صادق دو صا من ده دخل الدين دقو بو صوخز دقو بو ومن تحقق شو تار ديش دوش وتوس إسلام بوش وتوس تلم يقع يش بات طبعا الله شيء تدوش دن جملة شو خيجي بقي شارخ قي شارخ شيء والله بوش ناقوش شخ автоматом леву шунду дала وين أقصد لاردينا дистанции максимально дистанция есть исламан бошу даже محل شريعة تديز أركان ستوتي قصة موسر كي شو دعيا غيتي يز بوش بيش طبعا إسلام ديستانسي داق ديز بوش وش بوك وين ودي ومن تحقي إش مدوي طبعا أتونش بوي هم تحقي алхсан хадыч дыч тош отте мота кагадин лач то мота теш тешим даниш бат эт хажмет дю адио акетам цар кафеш бубош нах хаз ойлеш хаз болхпеш хаз ديش آما ديش مش خليش دنيا خيق مش تان مت ورتن هرم دو بوش ات بونشر بولا تبيحش واشن كوارت باقر بو بوش واشين يقيرم شتوشته قيرم شها يحين ذات يشبر نيلو يعربو يحيخمش بيش بوجان يحدق وين يحيوح يبوش عارم حاشين لو دهار إيش إمرا حبوش بوس يوقع تشبه يا مرتشا ميلدو Hans Gergerlo Joshwain Bosch Ibaloin Gushlech Mother on Mil Howard Earth Bosch Balan Daesh Balan Uli Earth Bosch Dosh Islam Gordukoy. Salam marshal düşüyor kendi. Belaya. Toda hezi. Format da şuy. خشفون يا ماشكو
هدو عالد لير شو شو ديال دوخ شو دخول شو عطان يدوش سقوط شو عالدو هم دات ديكاشتو دي لغيتان مو parmot gino chuaqin khatqia chursoqin ta nastreeni muuyutia diturdaritekku ديال نستريني موي ديكم دون تو يوكفينا هو بوغ عوبات nastreeni khilaashaataan saraa chu nitralna plashatkit ooru elir qotsundel khwech churso wistam tsaqilar شو صار ديال جوها تامور قولي غيرتي مشهورة أكبر سقيك ناسي أكبر سقيك akbar masu plashatkishte qayqinuq akbar zoet sari sheser نبتقيتش عويسيتش دات راسيل اخبارز امال ديش تنسولش خخ اول ديك نبقي ترسو تو تعرج خينا واقع قشور دون стабильно после часа придал стабильно что камел деш вот все чего-то лучше камел просто ладош айча вот ايش لدو عرق صدق ده عبالغ عايش سجت لو شغلش شاوج داتين خلش دات ده جا عبالغ خلش هاي بس لدو عيش يعني وولرق تعامو دي تتصديش это переборщить динамо خلص دواتها Parmat mičvo vistqila Gush Mawat Parma, Poizor, Michagushu. oqsoq ja let gush uis telefon ja mu gush Otsalkas كوفي مال شرودك هاشت كوفي مال تاي يخسع تصور دي هاي تسوي شوية سم أصلا مش تخش ولا ويستخل بقدرها تسوي تسوي أحسن нормальный оппонент, короче, хазахиеч, диспутом Юрием Хасонцу. Но оппонент, он должен быть сознаниями, а не шетешердюч. Пармату даем ол, что кверча выдумать, им долгомашие проблемы шьяцолцу. А я с ним нардую, вот именно с этим. Сега был диспут яйцу. Не, оппонент, инца как я понял, инца سعلم دول شو أسقيادة دير دولي تعستق أتشوول شوات يأتويت تنس شين تقلات يا زويس إسلامية أتوشاي أولي دوي فخودي بروسيس إشت كروي شوق إز أسم أرحاهون دي لنيرتس شوز قوز هر إفير إشتازة بوستي تيجي هر تيك چوخش خلچي الشجلاني يقور إز چوغر ور الخيتش تندل بور أصدوي Bocht noch so qiet scho no en sit her khiller gutiga disputat en son gushta moeder tiga leche already doklucher wat zo
просто ще tiešām ел. Так цигах уже ценс олсум модати, он да чохка пармату ваязн до хуманч дать иш дючу и а уже илеча ще tiešām дючу. Так цигах бух бат цигах лисдой. Из-за хинц, например, со нейтральной площадки, что чисто цинк, изи шдицы сацахул, из пармац, цушему воуши, он должен ему это объяснить, что в правильной форме. Ажал хати шамбу, хометти гад аяздин, херду, сохок нахти шуэлца, в ходе разговора ищца. Наха альмдол, наха разно, буцерца по-разному ищца. Diskutiert wohl. Сам Бог что гишца, хüttüränni гэмонни, дачу нишца. Сайн хиетек. Бос. Свич хават сказать просто это хархил диспутию тига сунс, первые 10 минут я уже заметил, все кузах уже смысл. Я жалко, конечно, это особенно хирдухин, урукал. Ще доуд шаш. Но сунца гирцига, бухбош, цацагир сунцига. Да, и изначально вы халату ашхайна из Абдул-Вахаб Бог, что говорится, отцу цюни, пармати, именно нейтральной площадке, что воскресенье, халатадан, воскресенье, харши воуши, прислуши, укуши, халцелатуйши, давой и Бог, что эти моменты предложить диндосиз. Если шуши резвела, иштқан нейтральная площадка халатуарю, 20 часов, так, цикчуаш, чуши, камелда на раунах, что сутуру туда-сюда, ишт бин борт бол, шаллатинер, и вот я чу ина қост, ица қучур эн бог, что горе из-за қицана қоста, су камелы дирцюнцаны. Походу, я хочу его же Абдул-Вахаб Бог, что инца тагна даже хочу элла, синг хочу элла цу элла ю ицавож изелем Бог, что крицана коста ор отчуаться эфир шиаши ишти хулкыз. Селан даресинг телефон туяна. Це номер речуаться смс хаятина текст да туяна. Дик шей шилаше чуору эрицоно точно обещать шум децер. Сом элгерта гуду инца именно, короче, покевайца харуше хокка шева уруше хара дирду воже дирду ищи условия шара и олша покеца что гучуэлуат сон халадажи ищ ёлшкайна ищ стык сон гучуэлуатцер, но походу ищца походу работаешь, наверное, юзина и хахина, ищца веру, я доктеш, дукой. Распросрал по связи или убраться, вору или Хинц, ну, изелем Бог, что гук из, короче, цинктур косян телефон. Уйора, слушай, что села туарел шо, что цинктур урорелч. Шаиш хила о руши, что цбелх шумша дука буши, но ша хажурон чуэл я дыркцосвик. Oga, jo, i tiešām te modellen yani za خبرها العمر دول så mer tiešām cīnīts anie Rusijumā, o aicam mo tieši lišošu. Cigar yüčer fakš argument çok, jums stedīt. Bazara خبرها العمر دول аукана. Ну да, ламанбо, из-за услышал, чему элма дези, ажал ратишам бу, ама бахар хатишам итсабел ба, цометтига сафакт шу, хакарн дулху ол эл ишца. Сушинник амял хилдезис, саиз вообще элишат, с нейтральной площадки из яшхельчи, с сеймнени, с даже цабак хельчи, вожбак хельчи,
إخا إيشاتس يتعنقار أوزا إيشاتس هاني سواتيهر يا دولجن چيستا سويق خياتي زبريات كموچو دينش سدولتي ووشي تاني بلشاتك организовать سناغن انترسنا دولچاور بلشاتك организовать يو السينت اللي يتلعال شو Măsării microfon și daie, sana de uzbezăm să beș, vist hol vieșu, hens han elena, zlo armatin, tak, hovan 5 minut, я minut, han, все, ицун микрофон лот юаха, и вist hol валлас, короче, ицун микрофон, да, це юачун шихан, чак, слушай, все, шавели дае элас. Ицун микрофон дае, эн вожин цун дюбел вist hol шо, опанет, вац, цун микрофон хада, ишта хамсада, са шанс ясна, за что порядок лато. Marshall domāts, Boyslar صوتنا قيطون لا منخو Boyslar, Ламанху, они ахар эллак дуй из вариант ири, и чё исключительно дик вариант, одного выключаешь, другого слушаешь, и пока он не скажет, что он завершил шавел полностью вел, и все, и давай, как бы там сложно не было это, и слушать его до тех пор, пока он не скажет шавелла, и давай, так следует из дал чего так, ну и так все равно каст, и все равно в таком порядке без тульшелча, и продолжать дешелчу, и в конце концов это на поверхность выплывет, то есть один из людей все равно будет выглядеть немного заметно гордукаясь, короче, понимаешь, это все равно гамагой. سوقيت إز أعديتك سونا خائز نهمت جاوي إبيرو حالتي نير إز إنت أس مسيت تزا أبيس نحتنا إز ده سو أس إشت قميال دير دو دوائت أق 3 минуты دوائش مو قميال يبد 5 минут دوائش مو قميال твой вопрос мой ответ эл отшинстак бартхил чулт деш дол хумду хинц ашим дуйчтек дуй сун цикчу леч воорол шу цаха елечи гамел айлнду цаха сун يقيني وورول شو تشين بين برت بات إبيرو حالتين إفيرير إز حلوة ننترالنا بلاشات كيولشغينا شون دقمدو شي حلالة توي إشتا قميال دو إشتا بولي إشتا تاريلش تهويتين إرقز دو هنسا إشتا ناغور هنسا أشدويتوغ سوقيت هنسا بارمات وجه شو والي شتوب كووتا ويويت أسما سير ميكروفون شو حالتينير يوتاق أدناغن يقع ويوي تو مويزي عمو كيك إن كروتشي حنجا هو علم دو حاجي إزي وجي قيتشو أسبوخشنا تيجا حاين صارلا داحر إفيري حا إشت ويبلات يشخينا حتاشي ميوقع حاشي بارت خو دوات أبروستا إش ديستولش لاي خيط ويار إشت ريغلام تياتر تيجا إيوتو دوي ويشتا ايه اول حاجات تخن وايش رجلان شوشن تات حلا وبش تعمنت فارماتيم ياسنا تونم تون دابو شبوش اهي وكنت ابانينت лохшена حلا اهي ايش رجلان تون هرلا ايش пока не могу ايش таехать что кухать но этот регламент должен уже от тебя идти. دوات أق إشتا ديدو سون خرازنيتsa ياتس أس إشتا كيك أي نج بكاتع بلغل واللز تاق طبعا إش ديدو قوي كيك أي نج تن هدو وجو حشو هدو حشو يو أبيتك كيك إش برش دخل إش دعوصر دقوي تاق شون إش نيسخي تاق نيسخي دويال خي تاق تاق زعالغ أبس نتن تاشيغا علم دولشي تاق конкретно цело довод хума и отчугишь эрникюг шма и элиш цадихар хума дештой штаусу дукуета И дехтер можно каждые полчаса он отсек чубоша, штелнах по регламент цахуши, хор их саташт всех и базу информация на всех, и чтобы видеть дечедик он. وشت أس صهو صون هو عمي انت ساشيجا علم دولش والستجوي ديك علم دولش والستجو انت إذا سوي سكرمنستي خير دكتور إز ده ساشيجا علم
أس مصو خاطرشنا أجيب شلو أولي تعمو إز تقول إن مالش أوه هن سويق أوه هرش أوه علم دول شون هردون وجدون أقل شرع إتيا ديشنا وون هرئيلا حالا إشتاتناغ التليفون شيتين أس قميال دينا أس ده تعمو ديلا شيغا علم دو يلجي ويلا لو يقدوق علمام ده شيغا إتاكوغ بيتنا سر وجبو شو سكرمني شتيش ناخ نسبة لسون دوي انت اي اتويتستنا استقلاتس اشت اولي تق тоже нужно найти саму или شا وال ورون كروتشي هر ناقواست علم دول شون هر دون الشي شا دو از اشت شوم اير دو از ذات قيتي اسم Pois, en Sahat, doch sa Jürgen Sahet, Jalin, au primera. И zum скромность хила я батал просто бадерга лучше, просто километры намотал. Мичер Хайрон. مارشو بشر مثلا الموضوع عنده تجربة شيء عنده شو عدوه لهم دعاء ورديو يا دكتور ها دادا لوردوي داتي از بقدوي داتي از سنت يحقق غير تشليل شتهتوي ne tunda ba ما ما ba دعاء ورديو الموضوع عنده تجربة Ese marš vojlo. حتى دوسة مارشو Хуёр. Сразу обрубить, да, просто тут есть люди, которые чуть-чуть шоу хотят, понимаешь? Они не цакиет ой, брат тут, ажим, ой, жизнь нет, ажим, брать. Ну, шоу يغير если عصو شو يغير شو الخيط تحصل شو يغير شو شو من وقتي Я неправильно выразился, то есть тут высокомерие, ваш, не в этом смысле Бог дался, но все равно, тажим, холи, халавага, если эта тема идет, там, почему бы нет, да, это больше вариант, он еще, как бы, если с обоих сторон есть две Ну стороны, да, я готовы. вижу людей, я среди людей общаюсь, схожу, да, действительно, пармот смохчун, я опровержение, я цундольшин, от микрофон отключать, я хардо вожду, أتسارق أول يخوشير شارق أول اتجاه شادعوي إير هردر وجدر تدا سودا شي اتعال هردر чтобы ناغن просто я простой человек сун короче саму цадитич цабакхитсун уку вождитичи вожбакхитсун я малограмотный дуй сосан нах духу будуй чтоб наган дек до цуга Фатер да иштамока. طبعا تومر ممكن ورقه ما وديش تريد اشير شاي انا وديش سو ياشو دوج جريشون солнце на передаче يوم اساس اليوم يشادك حد اللقصو لا букча нох чиси ها صار وديش مفتي وي سالحس ديش قميلم ها يرولكم خزسون Чингизи цани эфире гютия. هيجوا دكتور خير يتعدد حسد بس هي دكتور ما تبع مية تبع دكتور بقى أتوي هي دكتور أسبوع هدوء اسم يحيز دا اتسحيز دا هو دا ناغنا حيز واشدل هما جو от процессе диалога со стороны Уэйсон ишталадуёш нахбуй أتعرشين يقير تعبيدي عدل هم دات ده действительно هر استيوت هر اس داتوت هر سون نيس خيت هر سون خارت خيت إعلا ناغن إيجوردو وين بيدي عدق وينوخشي قومن ويبيدي عدق خطابي أغلش زغلادي تينا هم دلور درت يا عيال إسخدا إز إتخ побуждение ينقص إز دات
Бойсгар, тут речь вообще не о тебе, братан, вот так что как бы модела. Шедек татер думает, ой, лёлш, как бы. Ну, жизнь, юпасть, как бы, дающая. انزوخشور تعمو يازي نسويجي ميلو ايل تلأسون علامة تخرطو لي ليبو اصحالغ ايكنا ليل شغينا بارمتي تخرطو ليلي نبو دات اسل ديار شارنا سيعار شارنا اسخرطو ليليو ايل خيطة دات سون قيمت اير دول ليلو غير شو تعني ديت سخرطو تليلي ناس يا بارمتي تليلي ناس يا وقير تليلي ناس но почему-то потом дичи бойер бон, самогат, я вот. اي ليلي عنيس وليلي اليوقي يا ايت ندات ديل دا هو ذا عنيس وليلو اشتخيتا تكجو تصوغش عطيان лички чувствую газина гвац. Негадас, критик принимает из бойсов. Не, критик воспринимает еще и каждый раз я оправдываюсь, да, что сун сайн хак, что ты чуа из телец, из нейтральной площадки, чисто махул и низ валило хажуруй. الشجمسي تزا يلا سو الجورناليست وات يسا образован ульца его прош я ведущий ват сун сайнхуч дек Дешу, да ладно, я мобил, что я тебя перебил, сам просто дагденчур, Элиас, вот короче, тады иду. И вот что Элио вариантери от отключения микрофонов, одному отключаешь, другой говорит до тех пор, пока слушай, все шавелла дает мегадон, Элло, в таком формате, доя, тебе даже ничью сторону не надо принимать, вот тебе просто надо будет включать одному, выключать другому микрофон в такой системе, и все, дикая глухилаца, видишь, и вариант, он как бы. يتاحل خلو الرياسة البوزة وتشوا دكتور ودويرة يقرأ ودويرة يتناول تورسو شو عم بقول قال إذا كان في تيات خد عودة تراس شو ذا قول ذا شو يعني عم تفسير دي أو ثمن يعني في خط بيش تجيبوه ولي تفسير أحيانا لا عادية أبوه لا تناول تناول تور إيشنا ذا صوني مو خد في دي خط الناس تتوتر إذا Выводирю, выводирю, ага, ирю, оса ирю, знаете, гата, хума доси хардуен, просто бойс харша, даду лучен, хамела ду, энти, وقتاني ميدل يلداخنا دا سيسا حطول نعوغ أبو يهوشنا так билгал вахдахна да свонах илудвул идахкандо ала вот отключение микрофона и форма дая чана бойс харек тана де бях билил харяц сухач. Полностью согласен. يوقشوا إليشكي شو يازي شوي سون هنس عملوا آلة تلا حيكوك يعني سويك دول خاطر هقناغا نيوقع لوين ساي إلا بلا كروتشي أسينيس وتسلي اليور آلين سون يتدوجو غير شو دات Бойсгар nisu lielo šlono, tā problēma ir. A nisu iść mikrofon daju štumda dies. نه هن تعشيستك بالجلوال خلشي اش بوغو دويل خيريو تسيجادوي اس راس اول канал حلتو اش توبي ويوي تعمل فودي процесса короче اش ديودوش отсте дадагчи асит حر افيريول شينا حلقه زائمنا ديش دوز تعشي اش تعويته وتي وش دعبوي короче и процессию и регулировать. Я говорю, что иншадек, например, ца иш ди ол уко, виш ди ол, ца массу хума шадега, ца алхе непосредственно от шинстаги цены, ца бартабин, дуй, так, со условий шарю, окон условий шарю, дикдут оконна резу, ой иш дадагой турдуар гулк эл хилчи, иш дадагит, вариант, хирю из. As dama boys. Бойсгар, на моей памяти очень много вот этих эфиров, где заранее договаривались, но он не соблюдался не потому, что это дикуй, ловуй,
так устроен человек, все равно ацалодуй, шейн, к примеру, сабр делал, что перебивает. Шахат, суайлхит, он хочешь, не хочешь, он будет как бы влезать в разговор, чтобы исключить этот момент вообще, человеческий фактор. Вот Малар, или как вот здесь говорили, вот начинается разговор, и потом уже один высказывается, в ухо, микрофон. Он говорит то, что хочет. Сначала начать можно разговор, чтобы началась вот эти, чуть-чуть перепалка началась, для начала вот это обмена. Давай, так полностью воды. И вот так можно выработать систему, да. Мабахар логически не сможет, барстабина. Все равно это не увенчается успехом. Хочешь, не хочешь, не разбери, вообще вас нашел, короче. Мосфорез, он хлит лурват. Да, ну, в таком формате, где человеческий фактор будет исключен полностью. То есть, и в конце концов, хуна, лишь хряц, потому что ты просто нажимал кнопки, ответил, и все. Думаю, это... Essence nis suna elchiet is that masu nis masarna nis хватил that, но и nis وليلو عشان أس для себя ينيل ويود حلقة эфир شيشنا там 50-100 человек тир довольно уже тярлеч эфир шка даже 500, 600, 700 слушателей холорк цикчуа that. Это значит, это было людям интересно, да? Если шейн интересно, да, цари, шейн ладуолу, да, цари, цанису целили элхи, цари, борбар элсун, царит. Я из этого делаю для себя вывод, да? СМС из низ, будущее. Да, чигерер катла, например, такой эфирил чайна. Интерес, моя интерес. Моссорез был басом, а я. Ну да, халва хуларсун. Эфир юет шлет шабат. И с этой стороны резбочберш, и с той стороны резбочберш. Да, вроде бы ты стараешься, вроде бы ты делаешь. Хайзен, бег хаги бобол. Короче, ише был бег кстахерлак, да. Инти дайс куштол, и сырчи, и гумниш, да. Инти auch parma и дин опровергат, яшберш. И чох дайс куш бат соса. Короче. Это я ارشادك ليلو عشوك صغر الخلمجز Бойся, нейтральный латта, хохил мек шок, и сахатом жоп дуя. يغدين خاطر سون دقم صدو يغور ديلر ما Ай случай, cirka цент связи велчох илм дол шуэл иштук. Цент связи велирот, кацо типа, шия из-за скромности, högeilert, типа ша километр, намотать бем, ерк юмдин дацел. Хэнти скромностью я цо багдер алла ему китро. Сун он бодек дис ла жо грамотно на остор из ца сун тун скромность хитиркез. Wens auch musel don, honi ist просто хетта, но и скромностью или он правду сказал. Сега, хуш, Дама бог сун тун скромность хитиркез, да. Сын керчадек, сын хурдац, то просто шен впечатление даючему, что... Да, сайн тун алехтел мнение юй. Сацун цулт я тун цены герга лот на оста цены. Hintsam telefon, jij nasacins, zult ja oosje telefoon toegs is de zo'n, nu zo, ta rilk dol skromne pere, nu is je.
Viņš Kēčam bolžu modelēs, он делин рамштан. Хинцам дела просто поначалу сон соишт и типа из-за скромности цугы что нах арца болел. Но хинца хайниш ти хета алхит это уже совсем другой вид. Не, ас нах арца болца барас. Hins syögä hokkul ilma duha as dir du iz karochi oli nar syögä ilm dolchu I atvetstinas du it eletsa in samu eder tsanagan gerga taber syöä shitsalu shkhul du khul razna yutiga случаешь. Nahar asüç holna wasta iza süg unoç o ist alm dol şu oqa etya deşna o har du hoja du ela sunsun номер huma ela astin telefon tu ana qamel dir şa sam basbe скромный gil qoq dol ya ya yol watcha noqchik antu iz Чё, простой парень, а? Босодин даквачошина, я ашвата сахдат бая. Ица бо стоизен. Инзайс мубо я объяснил тебе это. Шегер цагал да он же не может, например, шег цацболчан, шегер цагал да из-за уже, короче, за ответственность нести и целую шахул цацбол нахдуй. Ел барас. Эсов забари мир, расслабься, братишка. Да не, я просто особо и не напрягаюсь. Бойсер قطعت это он юха номер разузнатен связевал варианты связевали она там говорит что чрезвычайный случай и шло срочно подъехали до чего вообще أستنج تخشني نشط إتو قمع الخلة تخشني أسم بوك علم دولش إيش صلة شوق هو علم دولش ناخ بحث ما تبوه صلة شوق علم درش خير ما بوه ناخ وشتا شا إشتاشي موكشو ليتsa إشتا تاتس снеровыми связаны что ситуации هما объяснить يرسون دوي так тюнгио إشتا باغي إزي سهوت رواتسون سلاتسنج إذا سلطان وشن تيجي سيديوش ولا يديش ولا يقولش والله شويتي والله شويتي لوتي Султан вообще тешим халбахан лиос пацан. Не, ладно, يديش ولا يديوش ولا يقولش والله شويتي. Gazda pernah buju čo? Halal to vedot. Султанник оставам полностью пармот опровергнут твою эту роль шок на площадке ты. Все. Полностью. Redaktor Staatsmeister, da moela, moela. Ja. Из Москвы мы на таш дни явлены те султан, что интересно то. Sunadek as يحلطوا عطوا شائر خردوا يالسون صغا. خجاب لا من خجاب ما سنتيو. لا حلط Чейк вадите, чейк. It's a horse once. Who do you? Moestar jag mikrofon vet jag. Berk vill.
سلطان مال وي حوالشا مال كل تعويض يا يوخا ويدوخ تعال مول شواط وين هو يوصل نيوين إن بعض يدك يدري أسامال وين يشوم توش دو وهو توش دو الحمد لله مشغول ودوكانيا غازوتين قوليش ما شاء الله ما شاء الله دير يخطر خدر يعني مسكوا تعال نتاش مسكوا الدنيا يالينا خدي أبو هيتنا حتى درقوا الحمد لله بوش بو قام تقاستواش بغاس قي تغاس قي لبونش دنيا بوش بو هودين دنيا قام قياسدا قال غير بونس قام ما قياسدا да то ну бусудин это черта хуй вайн фашизм отрицать то фашизм аш яшел фашизм и всячески отвергать яшу бусудину аш пропагандировать яшу фашизм иду бусудини дик بطل دين خلال تعبيل قلون شو نو بيلقلون شو تعبيل قلو ايوه ازرش بيلقلون شو например فاشيز اتفرقات تسو بيلقلون جبارة عن قوم هو التق ايمن ها اتسو ات قوم والله ام هايو نخ بوش هم سياتشسكي اتفرقات ياش بوصل دينو الدنيا واسع واش باق بو دينو كان ما تسبو انا ما هذا فاشيز ناس الدنيا واسع واش باق امل ده سلطان سخات درس عود ها انت بوصلدن дүйч как бы проповедовать шуко сялган исөглички чу сообщение аязя я салам алам доч маязир аиз сөгер تعديلير سلام علامي атеист воюющий атеист توصل صديلاوي فوندو атеист سلام ويشين دعيوت يخ شو يما يو يابشيني каждый раз مرليل هنوير موات وويش مو متسيني تحر قميال عجلام تو يقع تدينا حلقة قميال دنيا ويش مو This more boys are salam dažodies. انت ويش نقطع بقلو يشو تاخات قلو يشو سلام بدي Velina, det är att ärståistan, det är ärsta tyistan. Hujuara, boysna khilos. Юхер, бусул вообще салам дал дицло. Салам салуш хилос камял динас угур юхер бусул вообще хилос, да, цай. Угур чо бусул ол. ناقص حالات خيلوس نو سو سلام دل حق وات ال is خدي is ايتو دين مدات ده صدق утверждать все это он получит все да проблема утверждать а единственный безбожник на волне камялдар и минус тоже не основно но не هو на волне свободен безбожник ши ну там вообще безбожник الحمد لله غاز خشوع بصل بنتي Здравствуйте, Оля. Крепостной сан, а добрый день, башка мелок. Здрасте, до свидания, приветики. До свидос, Олас, до свидос, Оль, до свидос. Я måste få klasiga, måste få. До свидос, Оль, до свидос. Я иду, где-то соседен турбия член Москва. Мört für Mawata, es ras khshu busol dinte yatsagi yatsazveksons han besau mört für Mawata der war. Ja, Mawata diese. Ja, aslan. قمل ده تطلع راس قشكرمت بوصل بتغيلشي حويقرسن بيق بيق وقيلات هون تعرف اسم انت تيتس بو ورا ده بوصل باخل والله طبعا سيخت دين والحويقر بيق
عملوا سيجر بيحبك عملوا кто ты такой атеисту, главное атеисту, хамилу бо, гадуатсун. Главное атеисту султан. Ишадал биогал, Аллах анте пайгамбарде угар ишадал биогал тетушмиос ватс. Бакол атеисту. Макрон сулил да ты, عملوا سيجر بيحبك кто такой حميلو بوغ حميلو اهو شو عداش تلقاني عملوا كذا هو كذا والله غوصة ميلو تيرزن تدويلشي عملوا باخ شيخ بودي ميلو تيرزن تدويلشي ميلو تيرزن تدويلشي الله شيخ بودي باخ عملوا باخ يوم سبيس همش با همش ديش همش ستين لا همش ستين هون ستينك همش دتيتsa هون ستينك فوزي سيلا وول دالونك وزي سيلا وول وزي سيلا وول دا حوت وول ديلو ابريز دا تسوي شو ديلو بنقص اوبلنا موتش حتى اخره ووتش Ahmadi Sultan, deo priznavaat sevi ešavāt. Ovu deo priznavaat sevi ešavāt. Palma bīt Sultan, kas šo mako mēlāt. Deo savini go, čua melvik, o čuavik ševik deo savini čau. O, mi čau. Milu vica serc vica. Allah твой. Deo savini čau ukso. Makra, hon ničer della deel wel. Откуда ты взял это? Šun šanā dārīvies, un dācis vies darqis, un duniet evēt. Šuvies mūdā, un musul duniet, حاجات مودا مش عدد دوش إسلام دين مش ديلر هون مش ديلر إيش الدنيا أنت وشنا الدولة ثاني الدنيا أنت والوكسو خيبيو أمور الإسلام دين أوش وإيش دولة وش الدنيا أنت والوت آخر Right, what so الدنيا أنت دوش بير خلش دو ألدو إيش بيوم عليه الصلاة والسلام no هوقل شو قيادات هاي كسترت قيادات هاي ديل سأخل وقتش كسترت إذا قيادش سون حيو ببيوغلات عيوتشري بير مقدرين نغبة مقدرين يوم مشتات خدتو الله والله ديل والله تنتش يوم توشتات سون например هو настоящий атеист هو خدتش الله بيوم تنتش ладно حجلا الله بعني يا أخي إنه ديل سأخل بتستوليني شيء الله بوش ويتر الله حزنها لدون جوتان خاتش مريال سون الله يوش خدا دين سون لامس ديت شينا الله اكبر اوش وتلامس خزوسون الله ستوع سنان شد دانيان اوش دين دولونا ديل دين دوت ادو لوكليا ديل بوش كي دوس من سبو زرون الله سون بعد اعوذ تلز الله هو زنوا اعوذ نفسه الله ملون رأي حنان سنانا تان إديل دعبوش إديل سعبوش ديك ميشر ديل ويليريا إيسو سون ما ديل حاجات الدنيا انت ويلري سو إيش ديل ثاني الدنيا انت ويلر خنان الدنيا انت وكان ديل ثاني الدنيا انت ويلر سنانا دا إيش ديل ثاني الدنيا انت ويلر يتو إديل سعبيا إديل أوش ودا البول بياس إيش الدنيا انت ويلر هم ويزون شكو Zo'n reis, ik wil ook wel dan lezen, SM. En de reis, die onkel, zeg, als dat stopt, ik wat. Wel wil ik ook reis, wat maar. Deel wat door. Presto weer zo reis, hoe? Dan dat je nog, ik wel tischreis, wil ik ook zo. En als je weer het stopt, ik wat je pak kleine meer. Zo, ik ga weer het stoppen. Ik ga weer reis, ik ga weer Не важно, я хана вере отступник, вот это точно хорошо. Ну все равно хует свищ, вел воли воли. И христианин вала. Христианин вала, а? Христианство есть второе. Свободе. Аллах есть второе. И христианин вала, христианство, бо де три единства, бо эс делах есть второе. И ваца атеист вала. ثانية ديلة تيش الوقت نه عربو بيز غاسكي والله بو بوقتو ما بوطان ليشتين ويرا استوبتك ويا خالف لوبل قوم اللي دوك ما ويسكم
Sola so noche sola ule an raske ubaka ba. بس هون دو يزالة إسا دين تقيج وات بيغمرين عليه الصلاة والسلام سي تقيج واتي الله سي تقيج واتي اسمو حال ولي وقيد تونجينهم يوش داتهم ميلغ نوختي تولا حال ولي وون إسانيا سي تقيج والغاسق ميلغ حويقتي سلطان السيت أكيد شو خما وقت الله السيت أكيد شو فيغمر السيت أكيد خما وقت شو حقو شو نعبر تسندل حاجات سلطان السندل لبرهم خلوا دات باردو زكو شو حقيهما ما تسبوه مو تسبوه خما هو يبقى دو حاجات سو بنيام سو سستر من ودوش ما وصل ودو وصل سون خذ كودو هكا السندل خاصو الله يفيغمر يخلوا دات سبوه أشياء إيش دوز إيش داتا شو كوارتو دور دبوخ هيتو رازن سويو نما بدأت الله تنمية شلون زك عام حاجة يقول لدرهم وصلوا شو تسدينا إسندو لدرهم خليو دات الله هو إسند جاز دور دات وقدو شو إيش تخش ما دو سلطان إيش دبوخ صحيح то есть мы пришли к тому, что Макрон аш Бог بوصلتين دول شنو تعلم بو بيخلي لاتي الله والشو بيغمر والشو عليه الصلاة والسلام الله سبحانه وتعالى يشهدك دو просто والبلاي دوق عندك هكا ما بوخ بيغ داتي نو دول شو إيش مويات يشم важный момент دوكا والبلاي ولا دوكا والبلاي boş ايش بيتا ماجون تيش بيخبأ ماجون موتورة ماجون любой стек, короче, вот мегон يخبل صوت والبلاي ولا دوخ все. سلطان وسلطان إغاس قنوخش قومن تقولر إهما تغيتون تغيتي. تقودين كيك داقديش تو بوصلدين حتى قودين كيك داقديش تو حجلا منو بوصلدين سدوتس إغاس قبيتشوس إغاس قنوخش قومن تقولر إهما تغيتون تغيتي. والله شو هاي توقع دعوة سغاس قيقروسون سون تعوب والوش واتي يسدين سيت اقيج واتي يسون ولا دين سدوت هي حوارزا صاحب دين دوت وات سون انتريسنا داس حقوم هناخش وبوش ليو شو قوي например بوش حقوم يعقومن إغاس قيت قودر هم تغيتون سلطان ملوي تقودنك تقود توام باش توام مخشي توام مخلا خلا هنت أصين تقودنك пожалуйста حول سويت هم شو пожалуйста открытую غاز قيتونا أمريكان قيتسا بتوي هم خلشي مش تقدر شيء أنا دوي بناتنا هنت حقوم من سر يا دينك أتن دكتور ساعة هنت أشمال ساعة ريو نست حاخ يح ساعة ما يتقيات تام شيريو قرير قيسينيت قوچون دي دو قرصون ترسين يا اشتحين دينشون يدوغو عليا يو بشي حيوي مراد например حجلا حجلا حيدك شو عيجري ما إكستو أمنوش مجدون بيتش بو حيخرج داش وبيتا سوات حيوق باس حيزة تديش هين ياوغ ويات تتلوش دق لاس راد يويا يات هزاقرنيت عاشا نخشة تشيرواش يوش تقنخ تشيرواش يا هزاقرنيت حطنا بيسني عديد سلطان بيسني عديد دا إلي ميت هو سيريوزني غرق يا بوسو تقوى دات غرق يا بوسو تقوى если надо будет и с Аллахом буду воевать بيان حلقوا بوتين وش روسيا نوخشي قومن تقيدنا قبع ازير ادم دينا موخت حق بيقنا مارشو حيقنا نوخشي شكر انت عاد وقوى اللي يعتسان داديق تعاقو دوش يلا هما يلا سوق عاد وقوى اللي يسوق شو هالر اس изначально مساق اولشتو نوخشي موات بيج نوخشي موات بيج دين سيت اقيج تا دوجيني يرجين التتيش والوصا قيت عني قيدلو ما قاستوردو ما خيرا حونت اي حيا نوخشي تو اخير وشتك واتا نوخشي شادك قاستوردو سلطان ايوتشل ارابسكي بريدي ريليجي
Ots religie no ist Tuma Jozug nachcheach. Geht ja. Вот твои не вага хайх, интина, Hör hier noch zu, Jozug noch hör. Hai Mostar chun Zahar Gamoyo Schwarzko. Абсолютно Загamo яц. Хасун Сокир от арабский религии но динахун и хвар ишт иоту адмях. О молдатун та Яхья просто существую из киетё в человеческом облике существует на хвар от религии киетё. Там ни Аллах, ни Бог ни при чем. Религии аш чуячу от своящий от адмах. Киетё хинс хай кома вол тагала от قوم مستوى ويكوي مستوى لاسقي غولي وصون فعلا بوشخش حي غلق ملتش دو осознавать цедо. مراد شو مش مموت شو مراد شو شيء قوما صدق يا شيء قوما انت عموز ينوكش موات شيء عربوش شو حدا اندلت عربو هم انت عوش كتير يوانا وات شيء قوما صدق يا شو просто نوكش قوما صدق يا شو عرفت كيتو مش شيء قوما صدق يا شو فلا هو قال لك هو احسن سواء هو определить ايش определять يا شو Хорошо, Макрон. Ahis dienstag, that's it. Oh, prost Allah, wa idir du al-satiyashit, payagmar idir du al-satiyashi bakharo, wa hant iqashto, payagmar khilkhlar tiqashto, wa Allah khilkhlar tiqashto, wa busul din khilkhlar tiqashto, wa Syrie or Libo je Pakistani or Libo No, don't say about I know more watch there. Watch there. Son Allah, son Allah, son there was. En så delar till så Elvini så är det som vi har med så delar till så. Jag undrar så där. Så kan man bitch så kan delar in och kan det ha håll حاجة dinos the David شرخي dinos David delar till så Allah till så. Dinos the David يعني ستان ديل بيوات ستان ديل تيشو تيتو وشنا منقبوينك ملو Хорошо. نون متشل ديل تغاسون اش بشاش حد يشدق دينوس ديفيد شيء باقش والله اصلا حد الباحون ميتشر احط عنك تيشو ما باق سون اش ما يلوش سون حاجه سون سديش دين دا الدنيا انت مالدو الحاجه ديل وشن دال قولن دوشن ديل دو عندوشن بوش حد نقطه حد يكدو بيريم شيء بيتريا بار بيريم شيء بيتليك ده اليوسمان هيشي بويل سارخ وشوختر تسخل شو دايش الحمد لله تسانم شين دو خيردو ده مغلاتين أولي بامبر فيتا شو أحسن ديل دال قوال نيخو شادك أخو شيشم بيخ الحمد لله نو شو تخشوا حالت عن إيش قوالن بريغا شو عن إيش قدر تلبن دات و يتع أتلقى شي مني وريو خاات شو نو بلو بامو تعنكورا قوالن دوشو كنيسو أتلقى شي مني ورخلات عن بور نصون إيا الخيط ديل ديك شو وزي سيلاوا شو بروستا تاك قوالن دات وخوم هاي خشوا حالت زام خليو شمواتون على جوابوش أتايش بيزبوزنك شبوي ليروق هجواب أمو تجن أتايش تو يقيدو يداق زوالو يغاس كحوال غولو أهمو دال هدي دوتسو توتي تكوي زي ما أتفيشا حول تا تجيك ويا أوزبيك وتغاسونيز полностью Коран изучить наизусть Коран хуштагуиз фуабарк ахлю сунна вал джамаа ол шел сектүй таган аш ай лил вашел Абу Джаир сквалли нюбарон свой Абу Джаир свой нюбаронис так что Сацунах о вахт ешь Коран полностью перевод человек штагуиз изучить дин любой суннитик рубильник чутулыч штагониз аш ючел бредю что действительно аш бюч был действительно иблис ербу делир Аллах ер и хили шолш бат султан Мурат иблис
дуэль, тиеш во. حاجة представить, дия, ай моста лахт, раски моста, от моста чин, ца ненависть, ца умяцка, хочу лелш, нохчишт. Хвела غولي خيتسون غاسقي بوش قميل ديش بول حي حال تيش تغيتون يا هما تغيتون إيش تخيل شيء أسيت سغاسقي حوالون ويستخل يتحوي يهولو شو تو هوبا خلي لالتون تو هوبا سيوغ غاسقي ويست مغاليتاس غاسقي سيوغ قميل ده هما يات سلطان سون غاسقي هما تغيت أس قميلش دلال سون غاسقي چونس أس قميل ديردو غاسقي چونس أس يوق مهتق ليلواريو يسلي أس غاسقي چو شاش سقومت يعين الخاش سو تارت إقلا تسح شاش ديندول همان تار ميل ديندول زي يوغ ديرزده نوخچي قام دو شي па чалкы эл су признать дой أس غاسقي چونس سيوق مهتق خيريو No tān sunt šai biohalhuatin, šai kultūra sunt evatin, šai lugbiem cahum dīrdāts, hoja huma jāts. O lugbiem dāts, tā ašul āskričuns esuka meldīdu. Короче, идинтия съехать, решая проблем политики, получается, раз. Политики, юдер. А через эту религию использовать хайхуина хунгуш дацер. Дела сам хитвел, аса гутта, со шинтам ол. Именно, хоца виц образно бос, иш догвалил нохчи шех, царина хунгуш яц, и религии чу яч. Через него айягаде, шую цаугинах нохчех. Шей мастах вицойтна, шей цар динак диц дейтна, шей нохчал диц дейтна, шей يا جيت نقناش هو يتصاغ أرشينا نقناش يختار. مراد هو تيجي على ديتس ني ديتس تيجي تون 100% خوش ومدي. Zoals dat puskat dan i ditstellers, за граница. Буй годами, десятилетиями бешло. Цан муатта бит бел шей адач дистшадалум дистел. Цан юк абу духбол это иштан лежи безбожник шунюк атобе беш. Нохчи мат книжки де ама бен. When юшур борин свой качатта диза. Аз да пускат то цан это нормально нахбу. شو ريليجيوس أتودياتي شمكين سلطان أتودياتي شمكين نوكي مات عامنك أو أتودياتي يا عشوال حوي سلطان آقرو خلا آقرو خلا أتا استقاع أدمليو قيت يا إيو شوشين يوقع ورازمت مش ريال أتيستن أدمل مش ريالي حون صعنا ميت يا أتيستو تعال ويرز أول شخزيون يا حقته استوات يا الحكروش عبيو حقته استوات يا الحبيو وميو حقته استغل حبيو وميو حيي يش يا أته استوات أنا قميل ديش خزيون حيدار يا فاجلا مراد هون دي ده تايونتو هيقل دونتو يا أدمل شو دوت هيقل دوتون خاشي الدنيا بين دوتي تيش وات الدنيا تاع شو ما دوتون خاصون ده الدنيا всячески تو لدي دشينت إيرين ليش نزغلات تو أوي أشون أتليشي أتيو شو أستحق السقوط شيء الدنيا بين دوتي غوفت بيك عاد إيه ناخ ما بيلبيا هول تشينجي زارديز غير باتون أبيت غورتن عاد إيه هون قميل بسوار شتوت عارز وغيرت شو أصبح شو دنيا Dan dat eltiers maar doe je het al eens doen. Dunia dat deel, maar dat eltiers dat je. Dunia dat deel. Soon تعمو ويقال إندو يخا برميخا يالشين بغداد إيش تعمقال إندو يال إيش دوغ والي يوسا ويلج تعقيجيز نخيرو يالتيش شوسا نو جورجغات خيريوي الله وأحتا دا جورجغات شواغ وروي باش دو سكاسك نشيام تساتيش соинц. Потому что это может только делать Иблис. Угрожать и наводить страх только может Иблис. Аллах отцов диквол қириетам бешол. Аллах жиржгат кулурят. Аллах қириетам пользоваться, даже вайшадек, да, даже более логично. Да, все равно, что елсман еще плюс. Аллах ваша أدش يندق ديش دول شاقوالين دول أدم دوي سلطان تنجا
حاجة سلطان أسحقوال ناون حاجة دنيا هرم حون بيد يعدون هرم حون زين يعدون حاجة أرجانيزم إشتيون حق أرجانيزم هرهم بيريواري وتدون هر بيريواري وتدون حق واللزر قيوتيتون حق واللزر تقيوتيتون الله وحون بيد يعدك زين يعدك حون خائتر وتأتى يا بني ما يحون غدر نو أعيدا أصحى جيرجغتي عواق وارون أعيدا أصحى يوسمني واترون باش حو إسبتات الله خو виру элч это теперь для меня смешно. Это может только делать диктатор и Иблис, о котором говорит Иблис, Иршаду, Лонзу Бождом. Allah еще плюс. Allah قير ويز Бождом. Он أسهين сот элоч ватсон. Он элч делах حقيرشخلر إن нормально до. Дела виз вишу. قيت يا سلطان قير غوچمنا قير يشوستق أدم غوچمنا قير ديشدو دикчумна Адам قير يشولش дать. Если он его боится, значит с этим что-то ненормально. И قيرش долумду и ларт и дать. قيت يا إشت قيتم بوساينز. Так что قيتم سقيتم إنت عن سبورون سقيتم بو يلا så byrån ju så ges ju bosh hawala общественность уqir катуансана адилитуиш тагва хапсири галиалю Точастично нису анте аваон дела кирер ja aduschi hobbychumant ja ben kuur schwarz van dela heiger jol bycheli heiger do wom dui it's hak ja kuur schwa dela it's anchestich dat melde la nis elia hom وإيشاما مجدوات ذاك الموالد سلطان حسن على ذاتنا ماشي أول الليلة اللي جو تير جات سن هو سن فيجش تير ديت تير سن بابور فالسك يجوز نورمال أدم غير مجدوات ذاك الموالد سلطان بيل وزلوردو إيش ناخدك إيش نشمدك شو صار إيش نشتو توصلنا منهم ليش قاعدين تعمل تدور اليوم مش ومو ميشر زومة إيش شايفك شو ترى حاجة موضوع بيتو حنان عداش واحد عن لاتين غيريو بيتو أخيرا لاتين حنان سعدين عداش حنان ثاني بيتو واحد عن لاتين حكيتنا حيربي البو حكيتنا معهم زودري هم يوتر شوية عن إشقات بيتو أدخل هارن بزنان وشاني لارن بوتخيتو مو مش خدوا دي على منكش دوي بدو خدوا دي على منكش دوي إيه يالون وات اتش ده إتا عينين سي ده بيت سيوما ده تيجا بدوتش ده تاخد أحياله مسم ياله جونك بنص يعني حمون منكش دوي زي شي محمورس عيود ما هترس حمون منكش دوي اتش على جمعية تقوى وسلطان هو أدوت حجلا صبر ديال شينز لدولش عن منوته سيتواتسيو هو ديتي تميح دوق زودري لا دوق بورش ناخله تخنزا ميو حجلا احاديث يعني دقي تان قومان يقع زودري شوز دوق بولش بورش ناخل İborçlar satsud ben meşru hızlı şentemeli dadağ dal magin daht sorano boş işthiler inis darx ilagich darx dari виштхулчул и просто запрет не запрет до тебя вопрос он мечту ялу мечту это значит что если понадобится он ялу если ялу мечтает ари и ахкам зудри халк хлит бизара тани дола боч цан цамуатам рам тани дола я цари хар хлили бо я берш доч и хая ё чума доч ел даял то есть и логично дар и не справедливый дарх дари شو عشان شو ده شو عربو يدوي شو غاتسكي ده شو يجري غاتسكي بوي شو عطا حاري بوش ناخل برد زودري خي در ديبر در شو ديبر تسديت هما ده تسديت شو نقش متنيش عامنا تونيوك ايه داخنا تونيوك قعدات رستوري تسدينا هر خاتو اسمونت ايتو شو ديب شلوك شو نغد ما تشويزا غات وما تبيربو غا دعني شعوة تشويزا غات هوني شو اشتغلت بعيلش دات Eto, idu trongoste. Pri etem, I trega dolce o tre nano esficido, tre uso esficido, tre uso ne esficido, tunsko esficido, nenro esficido. Eto,
Причем это? Ищите, ведь сами умные сидят, да, что? Это разница. Мелок разница, Ванюка. Daar is gutselect ton tania dat da olelio gutselect ton например. И ситер да лат ах извини братан. Вещин си честь достоинство Божьего. Причем тут такого حاجة سلطان عربو ده هذا يعني عربو قال لي تسوي نقطة دوغة تدوغ سيدو شنو تدبري نقطة دوغة الجنيو نقطة دوغة ده الله هو разница سونا ميات قصة شو دينجل المدى إز حيقول دينجل ثاني ما دو إز ناقص بريشون عندنا يوم كيلو أنت كمان أنا هم تأيي جوكوز دينجل عشان فيديو تسنيت أيوة تريون شو دينجل أنا نقاوون هم كانوا يقاوون زوج تهم ديان تقول واتشون يلوري عرق ديان حيث إنك هو شناق قرباتشون خزاقية جو هاي دينجلاتشون خير كان دينجل حرب يقول تبغى مصر حيث يا مصر مت إنك هو شو كان ده مصر فيها مثلا يكشف كان ليش هي شو دين شو هذا ما ده تعال دينجل ثاني دو شو هذا وتش يحو مش عاوتهم أتكي برمكرون إتمت عول ما برش عول بيرجع فرنسا وكسو فرنسا وونسو شو أنت ما تتأري على السكوري دعوت تحتك سددك سدياش عيلي لا كيلون سدد لا ددك دي دونس أكتب شو على جني ولا على قاعد متكوريون عم جنتو بو إنسو الكوك بات الجدول غيركنز وقتو حلقة متكو ستبيتيريسون هي ديو سلطان دين هذا سكارجا سلطان Ну, отцу моча قدر вообще. Как бот тагана халват тагал мет кич тагал автобус жат аккан вообще дадел дерсе. Цанку да волчо ауди сайо. فرنسا الحمد لله دقوا بوصلنا بو تيوش بو انجليا بروبانجن ديروت دياش بوصل لا فرنسا اليوم كم يوصلون كم يوش شامبونش أبغى وانس ده كم يوش بو انجليا باش بو تيوش فسي دين كورة كلاش بيلود بو يوش مرين كلاش بيلود بو ده يخزنيه صنديقهم دون بيز بوجي دعيالر دوي بقول ديلا تيشم تقاتشر دوي او دق صوت دوي تعرف باش ده برا شادل الدنيا تأويت شوي نصيحة تنجار شيء تاع انتريش فريسة إسلام تير انتريش سقية شوات بتاعهم إردونس مكرون حنان سنان تير نان وبيت بيت ويديل بوش ويديل بنياتي يديل بوش وين بوصل دين تأيتش يتعديل وبوش لا مزداش إيش تطير حيانيون ياتسوني دقيتا وخير بول ديل لي سي لي بوش أنا ديل واي بو بوش تطير حيان ياتسوني مكرا حون تسغى أعباونس يديل وبوش كاك يديني بوش بنياتي إيمنا بلغدري بوصل دينا حيانيون ديل واي بوش حاجة ما تصورنا بدو تطير حقيقة تريد ما تطير حقيقة نشون إيش شقات بير مقدر نيا قدر حيز بمقدر كده مقدر مشر دي أنا سون حتى مشر أحمد جوش ما دسوني هم الله ما جوش ما ده تسوني أعلى جوش ما دسوني ده لا ما جوش ده تسوني هم مش إيه جنريشن مش تجون بور ومرجع خش أمير دي رس بسنة دي بيوغل الله ترمر بيوغل تتوشف هم هو شو أصلتها كان ليش تقدر مواد فبيوغل تتوشف جوبا بيوغل أعتقد شتي سنت مكرون أعتقد إيه تسنت زي شيء تقدر سلطان سبودي ela سلطان zaštititi se volu švjeca zaštititi volu ruacom sen hukuk nam je duosno zaštititi volu ruacom švjeca حتى درس دخيا سلطان سام على ديل شغل باقة حوا محمد بيرمر الإسلام هدو خالي يبقى الملك دالي سنديت هو الله يدري ديجورني вопрос إلوش دينا بيوزلوش جبرا الملك بيغمر يدالي عليه الصلاة والسلام القرآن داش طول حلقة إبراهيم ديل بوش إبراهيم بيغمر ديل بوش يدين أراويا فيل دوني يتقال ده إسلامسكي شقوي كوي
استني استوكانش تقياجن خاني الصبح قيتي شقيتي محمد بيامروي الصلاة عليه الصلاة والسلام سن ديتي هو بريا ديل لاي بوب ديل لاي خلاص انت مو ديل هو يمين على دينا يا فيو بابا انترس يول شوية uglubljonna i tjahti ها اسم طلع ديتي هو عبد الله خلاص انت عبد الله الله إذا ديل مغليت على مغليت عبد الله تا حجلا خريستيانس بيا صبودي حاج ديل غلط على خلي ديل قطر بنياتي خير ما غلط ديل بنياتي اسكابي شهر 360 359 ديل وي تشيت اسكايو رياض الله هذا دار من نادا سلطان إشهاد اللي بشوا بدينا إشهاد هم شغير دود أخيل خيجوز يسام خيل ديل شيء ده أنا جوج غتعمود دوك شو أتمنى ما تخيرسو ايوه نجا سان دوكس دل دال ديك خوردو دال بحن دوكس دال ديك خوردو بعد ده تساعد عندي اسمه إذا برشون بحن ده تيجي بحن جوج ده الباخ نجا سان بقل إشي تكخشي تعال شيء كويا ديل نيس وانس بانش قوت إيش يتعال يوزا تقوت تيش وات يستقابوها تيش وات تيش تيش سو تجدت das دي ده سون هو تيش وات محمد شاب محمد مشامة الله يسبوع تيش وات عليه الصلاة والسلام دير وخصم محمد بيغمر مال الجبتيش عليه الصلاة والسلام نو لسيك ده مبارك سؤال العداوة ده تتوشكات دير سؤال اللي عم دير دو تعال شيء كويات فهم ده نجا سن بيلغل محمد بيغمر عليه الصلاة والسلام حقيقة يخبر هولي مسا اغو دا ديشتي بيلغل تاخ خارج خديشات عليه الصلاة والسلام اسم مي سلطاني مواتي ايش يندق دي خارج ليش ينلوق دي دالشين امور دي اخرين دي عامور يقصش عامل شو يلا خلي اسم بوصل الدنيا خايا وصل الدنيا يلا استوكاش استوكاش вот استوكاش ونيس بقى تحقي شو ايدل شونش ايدل حق داعي خونش الحمد لله سعدت الاثنين هذا هين سوجي تيش بيتسوتلت هذا الله تيش بيتسوتلت هذا ساعة ايدل شوني داع سريتينون ستو ايدلي بيستي ايدلي هو يحكن بارا تريست شيشة ايدل الله ايدل عدايت بيوش دعايا خيطة الله ايدل مش عايا نيو ديش داتش خلى باخايت مش حق دعايا خبا صح عدايت بيوش دعايا خيطة يا اخي سقيت الله ايدل ما تخلت يا خذ يجي سقيت مو والله صحيح يوقع تعطوك يوقع وشو ملو شو предводитель безбожник кого باخي اسلام دين نو بورч كي بابيان وتع انفورماتيات حق باخ شو предводитель وشو безбожник شو ده ايش يبغى سونا بتاع اخذيت اسم هو باخ هايستوش شو يوتا عجل صبودل اي مبا وجه دوس حق دعايا خمبا يا خيطة ده وش ايدوس باخ يا ايدوس كعبة تيجور إيدلش حقن دايخ كعبة إيدلش أيوة المرة ساعد ما يتني سايتني كعبة شو تعيد ليتن باعت كعبة مو يتن هم مش عاجين تجايتن إيدل مو ده تريست شوية إيدل اسم هو كيلر أرجومنت كرينام ده أقوى جوديس كيلر عوي أشر كيلر عوي أشر عبد الله حيلا إذا بكون مغليش يوالي موالي ده عبد الله جاب الله تنديت الله عن إيد الغلق تريست شيء يعني هوش حمام باخر يتسعى دايت إنه مش حق دعاية خسر
Хорошо. Бог бакулю твоими кааби чуа саида литня. مش يعني كعب شو سعيد الجيت أصلا زبا إيدلز ضياخ أصلا زبا أصلا لحين إيدلز ضياخ إستوكانز ضياخ أبا سعيد ليتن أصلا زبا الله يخليه خيره سي بلنا فانتازي شي زك إزبال مو خيل لعداش سو بابا سو قال بيغمر عليه الصلاة والسلام بقدك حكايتينا بقدك بيغمر حكايتينا هلا И Тидамбия уже 1500 лет да Аллах. Юния идол ждахит яш. Алхамдулилlah. Иза док кумдон уэльочун да. Хотя в истории 500 лет дел датсон Юния сотнями идол ждахит яш. Я безлен дина ибадат тадяш нахин. И пайомар Муса пайомар диавел момент тун хомо дина кучтуай. Иисус Христос жари хай христиан Кирилл Yok Allah. Şimdi hay mikrofon. Жари даватено. Иисус Христос. Христианский меч. Христианский жарба идол. Да, Иисус Христос вот распятый. И идоли. İşte ibadetun diyaş bala. İdol yudir. Киллер аргумент. Ага, слушай, Тесла слышу. Тесла уже قاعدة دوقة. 359 ضحك كسر وشو حيرقه ضحك تصعد ترقص رتمي بقى يا باخ تعيتين يا باخ لاحين ضحك باخ اس لاحين ضحك باخ يا اخي اشتغل قيدوش ضحك إيش بكون ويكو فيش تعيدل خلة تغعون تغير هون ميشر допустим مو история حاجات خليتا история мичерю предводитель هو بقى حاجة صعبة целый Тесла جواب целый нет он бахайн отсақлет или ты прикидываешься вот сюда лахс Мухаммеди сюда был Абдуллах то есть Аллах они были идолопоклонники. Следовательно, в этом месте был также идол Аллах. Чунде ба, допустим, халитацер идол. Все, идол Аллах. Ну, лакар, все равно це представление, хил май лакар делу, а больше уже кидаю идол. Представление, хил лакар. Это спорный момент. Ой, любой язычество, хил там был, лакар, а делу. كل رجع أتويت فلاني شو حيو هر سوا هر دياش ديلو هر موافقة وحوضاش ديلو هر هني عدين يا أملوش ديلو هر هني عدين دياش هاكون هر ديل شاكون هر دياخ بو إيشم خير ما بو هر موافقة شو دودا شو لودا شو это любой берена до того аудал хаттер ما دوش ديلك سو باز عسيريوز ده هم دم شوية يا аудал да شو аудал إيش أو ديك аргумент я лин мать аж мова да дел да İşte Ну, что Ола, атеист и султан лучше, и целый да лечит, да. Хорошо. Со атеист خليتي هو. أسم حوالي قدوي حقاتش. Sultan dyslexia يشون يقيتر وقت الله سلطان. ساعات دوسا هوا دينس ذكر разбираться лишь вот что ну хавой что. Ну, сам хук. Ага, и кестдин, да, с христианства. И ислам дина хадедалас, да, с Мухаммад Пейгамбар валлаца легитимный хилдуиз, говоря современной терминологией. Пейгамбар алейхиссалату вассалам валлаца, хаваллаца, это христиан шо, бакал тиешмо вес делах тиешна, хилла алцашиекоя. Тиешем бач бюцук, тиешем дело личное. Легитимный. Признавать тиеш дори, инз абусук дин о, короче, инцалц идер, инз гарду, ишь признавать дин дуиз до этого, признать. Исказит дин ду. И исказит дин за. Хорошо, исказит мацдуин дин дуиз. Исказит, Сабардел, исказит мацдуин дин дуиз, хадиз ванда. Да.
Интересный, хороший вопрос. Хадица, мацдолин, искажение, да, мацуалила хадица. И дать Куран чуатыч, ну, и билгал. Он искажит, табырда, что его аргумент мой, ничего себе, искажит, динду, вот хомет, мюрека, челц, один дершон, хомет, я хошкал бойла. Сонцага Павел галвела ал, или Лука галвела ал, галвел, или апостол Петр галвела. Меття har галвел дюн, галдел дуар, цундел дал, кятва, шпел, марвор, ахиз Мухаммад, вайтен, салат. Ах, if дюн, адул del dual, hutsu olш, dus, awaliniya. Суна хуюи цар совет туярцер хиллал троиц признательно хуалерцуна. Никейский собор, чувак, признательно. Никейский собор, я хуярца Никейский. Короче, и троиц, короче, муэл окончательно, он один, опечатывая троиц, ну, язык, дула хиллацига из ситуации. Да, можно примерно догадываться, что в этот момент уже, считай, и утвердить, и начали они работать уже. Можно и так. Хорошо, Ажол, все, Ажол, все-таки, да. Ну, не факт. Ажол, не факт, да, Ажолан. Арбоя, ван маха Аллах Бог шелц, Мухаммад, Пайгамбар хилле дюн, халка дюн, хилле хаш дуана, он дальше многобожник, уровой, so Abu Bakr sini dinç ameliat at öz dost haboş düç Abu Bakr çünkü Allah diyor nadan tsaya hogda nauziye boş. So çünkü клянусь Аллахом, Allah многобожник Урос Абу Бакр. Видел? Значит, у них этот Аллах был, да, Аллах был, и они клялись этим именем Аллаха. Видел? Да, Всевышний Бог это, Всевышний Бог. Ажла, вот исхе арбо и Аллах хил волшу, نقصن إز الله اختيشر حلقة دونا حدوش خليح إز христианство худвати Allah хевош вот я задаться садина. Хороший вопрос, бяхчунадай. Христианский Библии, хуюю арабский Библии хаясти, сутя Аллах Бог дош, хан мысус го хажа, тогда ген ойлется юзо. Мыс дош до хажа сутя Аллах. Allah, хому хаясти, Allah мысус го. Бог обозначается Аллах. Далеко ходить не Илах Богу. Илах Богу. Аллах обозначается там. Ага. Аллах Вахид. Илах Ирмон, скорее всего. Божество. Илах можно использовать там, где божество, там, где даже много божества. Один из божеств, который люди поклоняются, там много чего можно там использовать. Илах. Ажла, дек запомни дело, хан Махилин, Сабадел, Султан. Хан Махилин соха шурво, соха занят его, чаши кардер кажуру. Христианский, арбоем, короче, христианский Библию, üç vaxt Allah karoviyeş haldu koyunuz duyun ya bu mesela Allah ubaq abaq. Да, Амел, да. Ay точно kaç düştü ya. Ama çok yolu olsun o öyle. Oturdum точно kaç düştü ya. Любой телефон арбочун христиан, арбочун. Аж дела хуоларч. Аллах на своем языке Аллах. То есть Аллаху Акбар олцар, оли христиан, Аллаху Акбар оли. Если они возвеличивают Бога, то Аллаху Акбар алдиеста. Салам алейкум олцар, оли, салам алейкум олцар, оли. И тоже. Ну, хажа, да, хочешь бусов мамута, оказывается. Да, Султан, волчьи петля его, волчьи петля его. Да, и шин вопросу на отъяца валон, асем сдельчуна отъяца валон, так что... Yok şükür on Allah neyse. Да, он инсам со язычник хлюес, шушан безбожник хлюес. Да, он это истухи язычник хлюес. Это безбожник хлюес, да, он аж бузалдыр. Не исторла, же это доказательство вадили. Султан, сахаттер далита. Бойса, лица хаттито. И безбожество, ты ведь муты есть, здесь хуалдес, я утешил галбес. Да, ухам браун, я дегуал меткят хадас просто. والله يا ما دقجوا برغتوا يسي خ40 دولار شو مغيرات صونيت برغتوا ديل دا دولار دقجوا عتاني تو دولار داغه ديشو ديل شو غير دوغا شنو وبارك И hitя элит например, арбой бусол боч арбош даже воши салам лолойцер ассалам алейкум эл. Салами.
assalamu alaikum. Mi желаю тебе мира, Бог, значит, христиан, dia Бог, вы бусубнех, мир пожелать, dia Бог, Пайгамбар алейхиссалату вассалам, салам даже dia юка Бог, если треба, идалата, лилош, идалата, получает плюс-минус перевод, и согласен. Ица бо просто бусул боч, арбоша оуши луш приветствию из сериала. Хочу. Бусул бо, например, христианш бо 20-30 миллионов бу и 40 миллионов бу, арбош христианш бу, например, дек христианство халячи. Церлойди оуши приветствию, иду сахаттер. Хажла, мир тибетун, христианинан, дагдага. Переводить из плюс-минус и целый. Эл, тогда рахай изица боосом вообще церлой. Бойся, христианский убеждение, что расон. Церселом тогда без додата царасон. Просто. Плюс-минус. Мир тебе, а то он говорил, мир тебе. Подожди, бусул тагет, да, мешма, да, ты салами муху так. Да, бусул что? Бусул тагелу штука. Да, говорю. Да, меш, да, и мула кестна, олши, да. Кестна, олши, хунцалу, что? В чем проблема? Олши, царжу. Султан, саумха, Китай. Султан, Пазон, Султан, свободия цагата дейта и долумшца дүйч. Это важный дарсуны. Арбу убошал, он ликваха дикадari. Арбу ай халх шейнан вай байлваш хилбуй. Да, хатсон. Любой халх замна. Войнам даже 10 века, ночи мухила, 15 века, ночи мухила, ночи адбита, Султан, ночи адбита, ночи шейт. Вен бусул бин если ночи мухила, очень информация. Он цара абауна. Вен киамни студица гейндуа. 200 лет дала, киханят динт лет. Ночи бита. Ночи сан культур хумдол шок. Дунян чуа цаак амдат. Ночи адбитшеш болч. Алхамдулилlah. Кире модул ночи. Алхамдулилlah. Хинт от Коран чуа дук ди олг сур. Айши олг аят дук. شينان وي موبايل بيليش يسلي حل خلدا تاعيو حموخ قيتنا لا قيت ما يبقى دال يبقى دق عربوش دايتين مودات دين دنيا دايتين دور دين صو دنيانا قوم شو قام دات يلتيش كون شينان تاع غين يالو ماجينا قام خير دات يلتيش بوصل دينا دين دنيا دايتين دون يدق نوختش يدق عربوش دايتين صبر نوختش قام نانوي بالوش كله صبر نوختش قام نانوي بالوش كله فيش قوي نوختش причём بود ما تقول باخو دنيا انت قام ايش شغله باقا نوختش يمين نانوي بالوش كله قام هو دنيا بوصل الدين ثاني شيء تادئنا اي صوخ دنيا انت ميتشا خلا تنها نان يالوش ميتشا خلا نوختي عربوي بوصل نوختي بيوخ عربوي بوصل بيوخ دقن دنيا حوصها عربوي بوصل نوختي وحوسكي بوصل دين دنيا مارك عيسى صبرنا ديسيا تي نوختي بيو داخل صبرنا 15 первый век نوختي نانوي بالوش كلا имичер дагдиано бах شمسها ديسيا تي يا اسم هزدلني ساعين دقانو بيقرا نوختي موت بيت بالله هو دنيا نعميتشن عخلا تقام ميتش عخلا تقام دو سكر لا يش باس بالينا سكر بالبو باس قولينا نمت هم حيقوم تك اس بالبو اسم عطيه هم وات هم حيقوم تبات بال هم عدي الله خاطر جواب لو اصلا نوختي شباليني باخ عشان انا اخدي حلو باز بالين اخيتي هون بريمير حقوقي خدي تو تغيير نوختي انت ايش بالين نوختي شو دي ناس بوس عواتر
noch شو دي ناس غابوا في الحواشر هيتا Son шадуч доломат вообще удуцагацун просто шимахул очиечунт ирцавайлаерч игошт бючу. كلهم غا noch اشتري ليني بيوخهم صحهم ليني Asam вообще бо иом цучу язаму лирду бас итай му яздиду. Гениш, ладуиш. Нохчи, причем бухо, диньяна, любой цаточк хилла, и хум лиелошен, не мадуаш. احيت الدل باس noch شو ليني ناس غا تغاز غايتا نوتش شو ليني причем тут نانو غا يا تقول شلوك noch يتلي اللي غاسون أعوذ بالله هو عديك ده بوزود انت ايتلي نوتي كل اللي يجي غلا مو هو عبادة بيعش غلا نوتي غاية قلنا هاي جاي ما بيعزاتا حديقة لا تدور تو بيعز نوتي توري الحمد لله بوزود انت ايتلي دين دعيون استويسون تحشي الحمد لله يبقى قونا قونا اللام شو حلاوة لي حاجة نوتي مو عشقلة ده صور دون خب بعد شو ورك واحد شو حلقة إذا شو حلقة يتساعدوا حلقة نيوتا تروي ويكير يقال حياة كش جريون مو عشقلة ده دبوك الناخ مو شيء جور سين دعور شيء وين والمستوى عن شيء جور سين يدبوا لي دعبوك ديالبو نفسي ده عملية عيلهم شريات إيه تنجر تعم حقوقش دوش ديال نفسي دوي أوي بامر مو كلاون شيء أصحاب سيني خي أشلو تي دعوة سالتو تانك تاشوا تاورجوي نيو تاشوا دوش داس لتاس أعطين هودينا لشاي ملا دعوة سالو دعوق هو بامر سالان يلت منا تينو ну замок и холокон из за жижерти тор спасти свое тело вот يو اشتعني بيلخش бош توشات спамар слат и качуч стол цар халоти шебеч бахтаук шолоцар и что памар даже плотно я мечи сегодня скажите Умару не ужинать я ему в рот насрул шоло عوالق جبكي خديش شتو جاتي ويلك حتى شوي كنا إنزل مال وري تغن هو اليوم ايه سلطان كول يا لنا دعوة بقنع شو أخين دعوة إيه سلطان غاس قشندو علوما أول شوش بوصل ديندي شويلو تجيت вообще تعاوما ديت يوش السونة تغيت شولا غاسقي غولي بوبا شول так бусол дин модует скиечват вообще и просто сами подумайте ночью уша бошол тагуй غاسقش ца حرجا موياتن شو غاسقي شولا غولي قيتا بوختو يو بوصل دين دوتشو так отстагит вообще цунгцаахума кушва дитит юшел вообще даякти дела юкмода вообще милу газ гола бубо арсо тола газ гола бусун бош ас хаста خبر дают что мол со стороны гайчос алма или или адекватный мелкие вот короче, сказка Султан лично ума датон зло милута, но реально в глубине души он ушел яйцом. Кандел нам одой Дед Мороз игр подарок, а хаунец бош. Ваг му водом. غاسقي غولي بوشولا باقصو تاتشي تحا باصل يا شيت ديشي باصل حيرك Soman tani etem tsaqiyeç bolna bu yara qoqol tsaqiyeç bol. Ya dik ya tsaqış bolna bu ikwargi.
Ocer ist vive de yes otsuman in cer sultan taip na buyok chubölç. Серьезно, хунду веем уже да духези гини веем цав серьезно восприниматься дойш. На самом деле, о док зулом ишч я зи док кумаду цугаск швой команд я динаг латваш дега. И вообще идица интерес яцун. Даже вообще церца хахга мо яцун тутег. Шула оли яцун рас кибош. Харам та существо бя яцар султан. Адми хайес бя та кира та ях та умайоч существо юар. Хокуа هري هرتاي باليول سوشيستوش نوخشيخ и существующий ряж кавюкш борш отраскиш халга бөл қиетишу и существующий вей хилчулт я все вейц қираскиш цау хума лилуардат ундельч цар вейц хума лилу вей хума хирьол шя цулт я и иду вей сагат дяшдик и раскиш сагат дяшдик иду вернохчихилу عمخيل بتشالقل ودنيا شو تصدواش ليلش أدم غل دادغن قيرش بو يشبو إنسان كيلغن ليلش الهر شيء إيش تويغ سوشيستو تيغن قيتيا تون ديل تخون تسلع إسوشيستو شخيل إدو ويقوزا دلواش ديك اتوناخ قيت ديزوي تتاقوك شو إيقنشيك إخاتر ديشي абсолютно цугаскиш цахум алу швацки таг уж бюром сюда сокиет уж бюром швой мастри буцардина городу вожаду ца он ничего не говорит уж шула голи бубохцу وين آغيت شوونك دو أقرونك وين يوقتو ما شاء خير Отсумнах ойлешу стаг цажим сагат да мадиезу вона явно да халкдеш мадуса кам чеченцы будут, но они не будут чеченцами бог швейндиндол камилш дагдахкит мадиезой иш тохерсаньол цаметаж сани деш мадуиз цаул явно хабо цанхена цанвекшка цатарш Търш лилваш, капьош лилваш, заемна сан маят стан дюнен чуа систем, каз гоуз, каз хиллан цани, халк деш маду иqam. Яун ачу бехкин шуинз дюн да нохчи дат шу нохчу у элчун. Хар дирду ваш дирду оли иш дадуакш дат и нохчал. Айер деш ду иqam, айер ду ицан хумант я айер дуй, талг деш ду иqam. Агас қишашяш оккупирует мялдеш дол камниши цер психологии, цер слабость шаг изучить ее сперва. Хант я уж айер было хант я уж лоуз было изучить догор кам. Вы от диннац дел бохш дол иш от дел хак дел дол умант я вы слабость дел от цинцани лец дуй цер. Через эту арабскую религию халк деш дуй кам. Бедуин шеш майоих, безмозглый бедуин шеш нохчи хома. Вай мацабо полностью дадак шадол религии даяк Аллах давак дела даваки хер дол бош мадацкой. Лил ди хайн малук лил ди хай дин лил ди хай Аллах лил хай шадик лил ди ну и хай кира лил ди юм ха духовный ду и от тешол дуис. Ну ханохчи мау иш татиешер етер отдал قلن تقام مدو نخشي قلن مو دنيان شو قامنش مدو اش بچالق قلن هو دنيان شو دوش ليلش قام حق شو ول اشولر انترنت تليفون تان قامنش ين مايو الله هو يلمايات سوينر تليفون شوق يا اتنا يا سوين تناق придумать مايناش ايش تاون придумать яш إقامنش سن قام خلوي باوي إيش عودلهمش عددتي
იცაღელით ღერჩ ჩულიალ შუარ სიქსოჩი აჩუ იულს გასკი შულა გოლე ბუბოშელუმ ცუნ вообще უყამეალდირდუ სოხია ჩვაც شو ديكم حديثي بوش دقة شو دقة عمل ليه هي تنبو صعب هو صار هذا شو صار ينزل يضرب ولا يقول ца сун горш том шашарир мялдола вообще поит бочул шу қарумш вообще поит бочул дөхар иваха biz чу ялчхайна шей нохчал я бар нохчи серов ногачел шей моста милухар яхер шеш дал бол деш бала хор шу юқия чвац со вообще хую цаурш цахил дайла қарумш شيشاني شيشاني Marshall do Masaga dedik dayı. مظبوط اسم مراد ملوال تعوال ميلا سلطان بوش ها ني опухоль ба ريق دو بيو недоброкачественная опухоль Чечни. راكش Чеченская. абсолютно там солдатчий бак это все шучлушие масло бак Этер милохер та أبشين يبوخش. تانت أكيرو دايوخ ودي تلياتو. يتسارع بيوخم ما يوار Različuts, busov dindītslo, busov dinduč, o šeina iš tadolum šozgiet, dibo šolu šeiničnot, о iš независимый, свободный, iš далу, что, из тани ни под кем не хотим быть, из тадаволь, из блыхи, все как бык на красную тряпку, как уже враг выргают, уже там цадезы, именно ночи цадез, там о буддист холчи, бусол холчи, и междик шдирдуца, любой не колча, главное ночи, колча ночи, колча уже волтунга, как лично iš берега гунайолой республик уже мордер то първати толтунга почти белокош вай диснак да терч бобе ши даже до конца еще совещание ночью мог бычах غاسقش نقال إيش تخزدق مديتي قيتو تكتور أكورجير ديتsa ديتو حبيت أو تنحاشل دغير تير أو بار غاسق وير بوخ دات إيش دوختوية تي ويليوش دل حاشل ميل قوشخج أما منش حالات غاسقش كريش بات أقير بوصل ديزلش بش أكورجير داش ديت متى ديتي تر قيتو أباك خلاوة ملدوق يزغيون سار خسترون ومل أوه ملت أوه بلسون أوش دوي خيلوة إيش تزديونوس تقدح همان شليوش متيش تر إيش تسيرنو أوش درقوا أسقيت أوه دينا قوز دوكوا الخوصلش سقوشن متيش تأبكش ير وشو بوش ليلش خيل سقويسون شاش وجيد عبي خير قتار أوش دوي زسلات بني قوشوا لي قيتو بتاعنا زسلات باش برق هتا اتيش مي اوهتي نو يخسرنا قوش مداليز ايش خاقسون случаешь непосредственно яйцна ёч отцул цауарко шей моссу хуман уже хашсан вошсан да цлилин на бөстон васты аграм тишем хэмэг бетер цет чиста айца камер цица ёш
Здорово, здравствуй, и все. Хиатя, юет мегос, вот, здравствуй. هنزة تيش بيك شمال دق بنا خان مراد تيش بيك империю شادل أمنش روسифицировать дин شيء истории شيء قوم شادك ديت دايتين وين يا تصدلوا ديل позор мою يцарни يцарг целало сундел цадиес кой полностью уничтожить цадало нохчи камшей нохчалтир цадахло сундел цадиес канмел زوديو أس أقشو قاس نيري فيديو واخين قاني لوق قاس قيوس هونو عدين وي باس چالق بيحكي يو دا امتش بيشيو هردو وجدو بوخشين ستا ليتي ميريت ديشيو موسو ميتي ات امش болш ميتي وي بيحكيش بو и она начинает перечислять сейчас электил меткш Сирия, Афганистан, Грузия, Украина, Чечня, Багдхаяхик, ишт бюр лицемерный ублюдкшю, шаешь поголовно. Это То она куешь боем, тогда это целяться. Позднее сан, короче, шугняк качухтер дерца. даже царь тахана дичтек цагон царь байхом шаманос даже вей эрбехна гасты вей эрбехна бокш اوش به نقشه عبود رسي يولونده بيتو اقار اي بومبون شي تيلش عبوهنك ساعتك يخن وهن موات تيجا هم توس مدل شي وهم تيجا جبت دقسك تيج دعقاتش دوي قوز خز قماش ميلدنك تيج دعوها شين كورتي هما ايق ده اتسار اشتنا главное تيج دعويتشك ده كورتي ريوركشك خيل الزجرني جراني تيل ديها او سبروجدات بين دقبان تيجادوي اشت اتيش ميرك ساقتخ اللي سيرنا خلم خلة تيجا بعيهم شير تيجادوي نو از غاسقش ارهيتنا بر سبيتسالنا ليلدش داجة تاك اتسديت دستولات بناشا يوختك دعقاتش يوغ شيدوي شين условиш создать وين همانش دوش لين همانش مدو تارس تخانا خوش مدو تاع وات تجا يقن وهان اقارشاش بومبن شياتشي وجي اتوامبو بالخوش دعبان بوتجر دعبانش بان أبك ليش سونا خنينش минутки агаски мечкну ше квартир даю ахтирша как раз вот гаска ачуашташ халладари خنينش تنقل كوارتيرة يتر минутки اتعنا وقزالي دعقية يرقصار داجة إذا مشاك пропаганд юим понятно но бывало случаи шхилла но а где их не было где их нету ну, изам понятно, маду и пропаганду, и яш травить беш, на. Он дагдо Мурат один халет судит ош чуулш момент черахтига та вичи простит да шум детер хум динак даже дуйцагер эйхни вини царц Раскиш. Нормально, адмиматак, амел диебош, нохчиш, чиеш. Аж баркаски, за пределы Грозного, дачей, дачниш уж. Анте квартирш, хабош, бастинте, дачниш, дабелш, нохчи, ерчка ашбар, шуна дагдади якарду, хогал вахч. Айн өзеге, ховен гал бош, воши цеца дулш. Ишт айтинам ду царвой, хошуючим цасун. Мы هم أبدأت بيشتات راس تشبوي كبي أبراو تديشتن ساسسترني عوض ويجي وشو أكو بانشبو
всякие претензии к нам, любые, отцовные, важные, горляшкины, они могут рассматриваться только после того, как они деоккупируют, извиняться и возместят весь ущерб. Так можно говорить, что вот в уголовном порядке около Харцуина такой же жертвы империи Хирюа, наверное. А пока мы оккупированы, мы сидим и рассказываем, да не оккупанщик, нет, как это целить, да не поэтому не обсуждайте эту тему, на мой взгляд, это как будто мы тут, нет, объект кидаться, может, обралдишь, что такое. Оккупанщик, побудь. Население оккупантов даже бомбит и легитимизируется. Работа населения, видите, работает здесь, покобрить, Tesla, Waysan ayastu aşbalar üç otbodu layakş. Это деструктивно. Не нужно обсуждать, что мы что воицевины. Жамбула, цагинал уже вахин, путинская, война путинская, империя бош, аж. Я не знаю, начальник, Белуш, власть есть, что хуют. Да, уже не исламовый, хороший русский, ну, вариант, маяц, они его все взяли за шею. Он автоматом не может больше говорить, там, Россия, там, и так далее. Путин, все, и точка. Ишт üç, мау аскыш, üç хена. Ты баш сам решил покупать его, возить. What's there? Ой, стой, ты качан, куерш, кочич, из-за итаипник. Ой, стой, качли, надо опередить. Цунде üç, bu церныш. Я имею в виду не именно войши бог, да, но хаз шей нохчал тяулш, шей дюненчал низам тяулш, хаз демократиюч. Такой политик юка, ца религиозный, ца тема юч, вол так нохчуй, и любой ценой и цанна метти качит вариант я цер, цундел. Перехвачу кияш. Цундел هرعالة صار دعوينا حين صار لوزوار وصار شين لو شتى شين لو قدوتش شين لو قدا دوتش يوم все начал путинский режим путинский он этим доказывает что он будет лояльным. وعليه مراد مارش بولا marş dahil tahatırdır or boş dol ide iudeşi Jukti праздник Hoş sağ Була хеш ват почата видимо арма той царь дича, да? Но заходи срок где он у этих жук взял этот пост и так понятное дело, что этот день тоже от них сомнений. Ушатик, че? Библейский легенд. Оттуда взятый библейский легенд, да? Задолго до ислама. خاطر هون قول ديلسا أصدق يوش خديش ليش تكابي شح دبيخنش إسماعيلي تناني شح دبيخكن سمع حقو بين كشدو بوش كابي شح شتاير در ديشاس أقوستين شيقش خلا بوش دولما يغرب يحاج بوش دول يهما يشتان دوش دول ديل
جوكتي يوديشتار ملش أتسنت بن دعبان صار مدني شر بيان مكر بيان صار شيء برازنك شتيت عن حقت إشادق تان كيبي دوغ شندو قهودر يو قال يستك سو أصومون شادو أصومون أويوش سقيتا درت دق دي أنين تخلال دق في قال تارح إيكاب عد وده يتنشى نخ آخر بات هر يزيچنيكي هر با يوغر يرشا إشت آخر بات هر الخدس لو مامد أيكتي بو إيه إشادق لا أويليش وتجوك شكر حقيقة دكتور يح وراك إشت подставить винацар и революция. Go back إشادك دعاء قن شيكر لاتول إتقدتن إجوكتي إوديش حقا إتسارت قامو يولش إيش دقاست بشيخ ليلين بوليتيك صون قرا وتقديش تي آياتش تي داجتار الله يردو بوخش ديتش دول آيات شادرش إيوانجلي переписывать дина. Шейн маха переписывать дина из خيال شان خوسة قداس حتى يحشل خلدو إيش من داخل عمر جوكشتي تورا عام تورا يوانجلي عام دش شين إياز دويتش جوكش كليرش يتدع شويتش حاجة وقعدا يتن آياتش الله يردئنا بوش طلاب وتصورش ملتير دوهر بوش إشي تبعش معامد شو دار الله يحير وش دو ميتق دوش خديش كا إيش أتسنت بو ليلين وط شو هيلدرش ودو خديش تو إينا أبو بكر سايتان تعبرت بوش ساريا قليشتي ليش يحكي أبو بكر يقنق أسمى بوخشي يحنز إيش مدني بخش حنات ماما توجي يقع باتستونا دوتر تا ويتش رول إجراتيش ويتش وات قديش ألشن تاكوك بيحقن صورش ويتش وات يق ماري قديش تو يغيتنا أسعيلي هذا لا أويل أنا أويليش أوت بوغاريس تحيطري إنسان دعدي عنش ميلوش فوتي خديش أوت الدنيا مالدو خديش دعدي بوغاد وقرباء دوش ديتنا بورش دعلا دوخشي تحيطري إنسان دعدا زين خولرش معامدين دين هي يترين دازيجسان لا أتمسو هم يقويلستين أقر حال هرول إجراستيش بيش خديشتي أبو بكري يشتاقوق أتيوقع معامد شيء يستوخما ياجش لير شو شي حاوي عقن تا إسبولزوات بينا جيم وولش دينا شي تا بيرت لازر دولش وبوش ديتش مدوي اشتموغش ووش تا بوبيرش ديلير لازردو تار ما الله خير لازردو وحش تا قاستن ساعات نشين شور شكوب شغلة تار إناخ موكشوش بيرت موكشو لازر شلونا بيرت لازر شلونا از دلن أويليش إيسا هندات تحلت عن آور وين تو شما حتى واتي داتر سيكت يقي دوت أوج
ot arbo şeyin keçin ot iudişin bial keçin Kureyşiç tunuk darjdeş işte dünyana yakınık öyle din boş olun İslam boş olun urs bejna urs hakçı edil gin kherduk şuna iti hak iti berinde işte anti hak iti edil otkabit yok şuluk farız boş iti yok itiniş urban otkabit hadi endul tinoşi ot İbrahim İsmail Hudar Jilway bu tanhum khuf duqat yudeş leydeş Allah iza şeyin elahtak Kureyşiç öyle qasıtman Иудеишин дюхалдат булат, потому что от страна иудеиш са общинят влиятельные почал яттери, уж вроде они никто. Известен. Персидский империя, когда этот араб захватит, хотел театр обратно араб шенкел кукел белен, им нужна была религия для идеологическая такая религия для противостояния христианской, римской, то бишь. То есть римский христиан есть. И при этом у тебя стоит задача и римский, и христианский диндуи, цунбух буху бьешватца, он дальше римляне и Ближний Восток, и Северная Африка христианизировать не на тот момент. Формально, да, он дальше тебя христиан, меня христиан, Ливаня христиан, Сирия христиан, везде христиан. Цундела новую культуру идеологию персидскую. Она должна и легитимизировать, от нее как бы надстройкой быть. То есть и отрицать, да, ищешь сахилцерик. То есть должны как бы продолжение христианства, а выход сахила от момента. Если ты не хочешь настроить против себя всю Северную Африку и весь Ближний Восток. Цундела персы, вот этот Бухари перс, узбек, они, сочиняя вот эту новую религию, они все эти недочеты, учитывая ее, как бы создали как некое продолжение христианства, вражеской как бы религии. То есть я зороастризм, из зороастризма взяли некоторые обряды, Бог взяли из христианства, и шейца придумали какого-то Мухаммеда и я может, действительно такой бандит и грабитель караванов известный был, короче, так, прототип Робин Гуд, ищется такой, он дует. Я иудеиш, вообще сами вот свои набалаться, это вообще не могу, чтобы как вообще быть кем-то, вообще. И единственное, их замечали только из-за того, что они главные действующие лица в этой Библии. То есть христианский мире, короче, вот что главные действующие лица, они там договариваются с Богом, то они отвергают, то Бог им пророков пачками посылает. Постоянно вот иудеи ищут, Баал Бог, что потом так. Хай юртах, короче, что гезри, я же, что на Синае, короче, бахш был, нахид, Баал Бог, Аллах, постоянно христианский Бог постоянно к ним лезет, короче. Не в Китай лезет там 300 миллионов, так аж. Никуда, как индейцам Америки лезет, короче, не именно к этим казапасам. А ты будешь как бы некий на центр внимания. А фактически они в этом в тогдашнем мире никто. Они влияния но это не важно. Важно то, что на тот момент они не являются, никем не являются. Чтобы против них какие-то эти заговоры плести или чего-то. Против Римской империи, персидские царь. И изначально и может звено связывать дешер ходишь ваш Зубайр религия أنت شو وش وصل نخولا شنخ عنها أبو بكري أسمع بوشل يقع إشتيار قرلو ليلا شو صار يقع وراك خلا
Цабахан деш хлыцар, иш цабобер деш хляали, связь с божеством, связь ёрш, дуорш, махелицари, и боб, и костен лазер дол, один дуй, иш милхамет тацар, иш урма, что дол велеш, обижать, иш цехлох цари, что погрешность. Иш моссо, иш связывать, деш дерг, ходиштю. Даже цунзари цехлоцо и شيء ما يرجين توي والوش شين и как подставное лицо هنا أكتون اشتهار وير واسق دو إيشن شويش ليل ينتظر إنكها إذا توم شولر دعوات بوش إيوش كباش физически артадеш бирштун мог да иш моссо и момент связывать деш ходишь деш аса ходишь только моссо связывать тинок яханс ахто هندنا أو связывать هندنا أو شيء حلق مارح في الول شيء نروي تاجر إيش خلق بيخينخ يوت بيرش ديسنات سرد سعادات سدالته так шигр дол и состояние قيسيتا تاجر حتى يحقيتا مخدرا إشتا يحيطون وتخديشين تتأكشواتsa حتى لق جوجل دلا ليخش نقطامشي همش كاردوتيجا دلا специально ишта периодично иштадох жду эладат дала ишт метте горёк от юга игер горлош цар юклелин юл связывать иначе ходишь Да, но все равно была это чисто академический интерес. Тун bien дать что если это интересно, что у них там за Санта-Барбара происходило, кто кого имитировал. Воин желательно еще вот такой аргумент, что дальше в дебатах с этими людьми или не людьми, надо вот я говорю, что СМО электри вот действительно это логический четкий киллер аргумент. Цатиги вал меттига юж. Так, отца Мухаммеда звали Абдуллах, раб Аллаха. Его дедушка был вот этой Кааби, заведовал, 360 идол, волметтик. То есть он, поскольку он заведует идолами, то понятное дело, если там должен быть идол Аллаха. И тут у нас получается вот это блок мозгу вот этого Будулака, кем бы он ни был, где в Коране или в хадисах про то, что убрали идол Аллаха, и что там был какой-то идол Аллаха. Нигде нету. Ни слухом, ни духом, ни ухом, ни рылом. Следовательно, и Толгбац это и есть Аллах. И поэтому дом Аллаха это называется. Потому что в доме Аллаха что должно быть? Правильно, обитатель этого дома Аллах должен быть. Какой там обитатель, кроме этого камня? Никакой. То есть вот именно вот этого идола Аллаха дедушка Мухаммеда и назвал своего сына Абдуллаха. То есть четкий раутига. Там прям ФБР лучше не расследует отцов, короче, раз совпадать, ешь, а выводят тебя. На то, что в Аравии там был, как бы единобожники были, еще со времен Авраама. То есть авраамовские версия, короче, единобожия, хаят. Но при чем здесь дедушка Абу Талиб, который многобожник, который в аду будет гореть, и который вообще заправлял этими башками всеми. Да, и который поклонялся. Да, который Танна Эго тебя вообще смысл маят. Если бы его дедуля был бы единобожником, Ханифан,
который придерживается авраамовского движения, то тогда понятно, там без башков было бы, и он был бы праведником. Но тут у него дедуля, короче, вообще биоязычник. Вообще-то шок есть положение, я тебя шумик басаю. Это, кстати, одно из было в 2000, по-моему, шестом году. Я про этого Абдуллаха и его дедушку Тарибу. Меня тоже это конкретно зацепило. Как это так? إيه يوم أسكيتو شادين دي عشان لقش بقدو يخو صح أقوم عيالي Нет, يرجع кстати, ساعة في ناس один بيجوا тялатся, да, один тялатся, это люди, один вообще тялатся, вас Тесла ни нас черта, сразу. ни в Бога, ни дьявола, никого, да? Ты ж так Они бац. разделяются на три категории, вот то, что я чулял, что будешь. Один Ахмаба ни в черта, ни в дьявола, это просто ислам защищает, потому что это зачем-то ему нужно. Мотивы могут быть разными. Там, ГБшник, мула, на хлеб зарабатывает, или должен вместе с толпой, короче, подпрыгивать на 30 сантиметров. Сурсат. Да, сурсат, мотивы. Второй мотив – это пофигисту. То есть и он вот в Эрцанек халясывает, что вот толпой туда мы идем, и вот что нам тут пить, кушать надо, короче, не нагоняй волну, короче, понимаешь? И никули не что грузовик что барапаш что ей что короче волну не поднимай бож и санна короче не поднимай волну бож сам вообще бал бац и бахду и дайте что типа мы в ту сторону идем короче я леминг сейчас что хулях леминг Не раскачивая лодку, да перевезем. Вова или леминг не он бывает такой сумасшествие у этих грызунов в тундре они внезапно все собираются миллионными этими стадами и куда-то бегут. Бегут, и даже халхаца бердбах утес, хотя они продолжают потоком падать, умирать, короче, и добьешь, что с ним происходит, не знаю. Вот такой сцена, вот лемминг, будешь. И третья категория, на которую мы как раз таки работаем, действительно из абабдумеш, просто из-за незнания. Искренне верующие, которые из-за незнания думают, что это правда, и готовы, главное, Шейнбах, как бы перейти на сторону света или добра, или, я не знаю, справедливости, скажем так. Правды. На сторону правды перейти. Да, кичбол, на, ишбу. И есть, которые, да, мы, скажем, еще под категория таких, которые они это поняли, что вы богисты, что это бахды, короче, гордуи, короче, но не подадут вида, короче. То есть вид подать, да, царь, что типа, сон, عيلنا квартиру сюху руса хажа или сауне одни валишь так маску лабил. Все, это вот эти три или одна субкатегория, или давай все четыре категории. Все, хибаску, просто хачуялик надо различать. Кто из них кто? Хачуяли, Бамби, Султани, ну, понятное дело, что из, короче, это ищем, алха, короче, это хорошие ребята, короче, в общем, вообще там непонятно, кто был. Ни в черта, ни в Бога, ни в дьявола, ни во что, короче, нахбор. Это сразу вот эта категория. Так, зашел там какой-то, короче, я не знаю, искренне верующий плоскоземельщик. Ему одно надо объяснять, с этим по-другому. Этих надо использовать как мишени, бегущий кабан. Вот султан как бегущий кабан. Да вот ты так пытаешься попасть ему в центр. Да, обратно побежал, ты опять пытаешься попасть. Но здесь вот венчур в жизни, короче. Это его последнее, что в чем его можно обвинить, так в какой-то, короче, вере в какие-то идеалы. То есть бегущий, искренне, что надо так же идти, там, халиф, хадис, такой, то дорогой, ничто. То есть с каждым надо работать как бы индивидуально. Не массуешь кучу, а я хорошо, не надо. То есть извлекать с каждого какую пользу, которую они могут дать, короче. كتخاطر درسة تسلا دك ديانشت أنت أغور بيقدو إبراهيم
إنك أنت إسماعيل لازم دوك إبراهيم خلا пророк, да Магомеда, Хугыла, Милгыла. После Ибрагима еще там штук 20 пророков, по-моему. То есть он Ну, был этот... это пророк Хли Ибрагим. Да, у них там все пророки. У этих в пустыне Ашбул семитов, этих пророков, как, я не знаю, как этих. Табунами они просто. أنا الله дважды дальшик Анту Гуэл Хильч Allah уже был тогда, да? Получается. Аллах задним числом Титюахвука, это иудейская, христианская Библия. Аллах задним числом просто прилепил, потому что ты не можешь этот библейский бэкграунд, если ты хочешь покорить всю эту территорию. То есть халифат Навод Иешуа от твоего, от Испании до Китая. Да, вот ты Иешуа. Там уже христианство несколько столетий. То есть и Тиана, и Бухбат, и знакомый будут. То есть ты на нем должен только настройку можешь делать. Убрать его Аллах, это будет, твоя эта империя будет неудачной. Сразу неудачный старт у тебя будет. То есть с учетом этого деньги. История цинк على دوغتنا جين دوية هو شيء دو он наоборот اتن أورتخ وال أدخن مخلي از اتن حق أنتي عماري ميتوان خان حق أنتي شول خان بوش أورتودокс. Это его показывают в плохом, наоборот, всегда ох, цент эхвел, اسمع لقى خوش حبيبك شو الخان بوش قلت دوقش почему его роль в плохом унхильцин. Не знаю, обычно вот, опять-таки академические, исторические события, может, рассматриваешь это все. Вот он гумативер, он гуэльбош, короче. Да, это интересно, просто хаи шулял. Но дискуссия с этими людьми надо находить совсем другое. Например, мотив от этого ислама не жарко, не холодно. Там, ну и что? И все. То есть твой академический интерес к этому, он, в общем-то, хай эрбин, согласен. Если кому интересно, те Санта-Барбара изучать. Это да. Вон халиф, например, он чисто выискивает то, что бьет по ним. А просто обсуждать, короче, их внутренние какие-то отношения, тем более не факт, что это все было придумано нашим. Он Пармат придерживается такого, и англичане говорит, Дэвид Вуди, вот там Маджиди, как и мажор, сабок, вахбор, саукти, англичане, который занимается научными изысканиями. Вот он, короче, он там много чего надыбал, накопал, всякого, и что можешь. Нам нужны киллер-аргументы просто. Быстрые, доходчивые, горы не клеят, что даже не нужно для этого там супер голову иметь. Сразу понятно, что к чему. Да, в общем-то, даже рук дать уже на это, самоподжиг, самовозгорание. То есть уже потушить делаю пожар, бесполезно уже. Но будет распространяться. الله اشتو از القناع كانت ديت دايتشنا غينشجن كانت يتعويت он наблюдает, следит за этим, да, лейт تعويкши. Интересно, что он сейчас делает, Бог. Массу природы, все следят. Он تكوخك دوار إيش خلقتنا السيناريو دقات بوش يا تعوز شو زق يوق تخل يوق уже استغبايتني это просто ну
Там в этой истории что принести, как принести в жертву Бог, это вообще царь. Аллах, оказывается, не знает, испытывает. Испытывает, чтобы узнать, как Ибрагим, себя поведет. То есть он хочет выяснить это. Не знаю, насколько он сильно любит Аллаха, поэтому надо проверить его. Аллах, получается, не знающий его царь. Сама эта процедура, с точки зрения Бога, Аллах. Зачем Аллаху что-то узнавать? Так, знаешь, Ибрагим цахилат иудею шукер, цахилат тесла. да, от того, что исламская, это иудейские сказки, али бахольши маяти, такая же тупая. Aber Ibrahim Shidosh Koch the Wigan Hilla Ismail Urshak Shaqi Urshakum Hum Sahil Shik Anton Okor Darshael Allah Hotsun Sakachit Nae Tamet Masit Tamisk Sakab Let Amasit March Kab Dosh Karda Megar Don El O Emkelstach Modaitna Mamadinish. Мадуяс Бог, аз мау пророк булат атахкы иудею юқеру Ибрахим. Сега Аллах что-то не склеивается. Goed, toen der Islama, Dinah, Gergloш, Угор Gergloш, вот и как изначально Гергар Тагук, Ислама. И Кааб Бандолш, и Кааб Йитмайт, Нацу, и Даякч, Арнах, Хайгар, حتى بارن شا تقير عار هرد أيوه قرير شا ما يلتو أي شتيق شاي يوديس محتاج يوتم تلدوك إبراهيم إسماعيل أقبلن محتاج شاوين مدو إسلاما كاب Gulati, do islama ser işte поклонение Шабу, ритуал гути, ser история yazın yok met iz halduk da lilostiga. Wel iş yukur dak ast bo şeyh dak ast bo leylin politik al iş da gihnet son işadul hadiş tu karakterik haş وخديش تا أبا هو وراكاس مصر صبرت بين أبو بكر ستاش تا كامباني تاري ولا ثاني يشكوش İhin san iş da hodyor. Datliel şu karavan şlimina mosu etki idlos istukan şu hitin. Kardeşin. Şu iş bol değil. Yok iş ritual ya business سوينا دون هايو شو business يوقع في اخوتي في نقص شيء لا وقت كيف قاعد توجنهم ذات نلوج نشليتر إبرش لودري بلان ديتر إيش البلمناش هوشي وعديلينهم شو تعرف إيشا دولم تصير هوشي وآخرهم دق وي قطعة هونت أسم هونت وي يقتجع هو مجد كابا يو رزمير شوش ладно تيج لاتا يوش أقوز يخبو القاستدين أتعيش غولا خيديتر точно размер شيخ بايرا لا يوش ما يو رزمير شان دوش دو أماجدك دوش دو
ملك سأتوستو دا شو أتوغا أتسيغا دا بعت أتوغ أتسنخ إشت ووشا تاسحق إسكرا يلتنا تخون جين دو حقيق قزيجي إشت دا أوخ دو خرج ناهن أخت تخيو أهتونش تخيو قزديشي مكش داري أثار تعوزات كيش از مقواق مدرتار سيمسوت بيساتي جودا دين دبور حقو يشندو تا يحتري يبتلو закон нахаз гаш халох виш кеман тогат совет действительно хай физическим трудом вах виш квак бах биш меттик шуш лахтига иштхаз гутош вах вичана ху разницу ца ду элчана хуразна гласиш хли его зерчна из ритуал мой ящи готу да не знаю я из мой ритуал а мамда ритуал что мы мысленно не то что сега даже христианский это что на Италия المتى ورثت هو فاده والغلا سيجا إذا شوالن هو تعوالن وسيجا بدك فلوس وتوش تمالهن كروش تسمع ديخ قوات إذا ديخ دبوه ما أتوتلو شوال وقف نوع وشوال عوالن هنزوي يتعدل زياد شدات توشنا إيش يكش جوا دعوالنا بورشة سيجا خس كاثوليك بوقت يا برشاس نو إيش ريتوال قوتوش سيجا قوتوش مس بوخات يا بوقوتس بيش بو سيجا وشوا إيش قوتوش زادم داتش أربوك ناخ وشواسم دي هادو تكيوك شوكس قوتوش لا يمثل خيلهم ما أدري لازم يتجين هذا أما هم في إيه أبيخ ما هم بلاش ده لا بوا لا يدخلوا بالانس بوا أباك жир гона гонш ба без бошиш тата правилаш тези ониш Još jut bulat, još on i pravil. يو شنو Jegar mi سون arval تخام još on. لا Som إذا han, jo, يرتوش обязательно. Walk. Die radios. اشتيرت لورشتوك إثارتي قاعد شو ما بدا بيحكم إيش بوخ صار إسماعيلي ناني بوخ صار وشو دا بيحكم مجدك دا زيرت دو كاب حقا سالخند أني سوالير صندوق هاي العدونات أتمون ويلش حووخ شو سو تيركوشي كلا حو تيركوشي كلا خو أدم دقوش هندوخ تيال تيركوشي إشت شو دقوش دوخ شو Ze should have worked in book series. كلا إذا شاتي العداوش إشت بيبليتي تعب نيتش دلاح تيري يعيدل دولش بوقش زيارت شو تيركوش شو كابي كلا إسويتو دبوش دولشش أتمونشي كلا دقوش دوخش نردق شو هم تمقدر إيهم مقمصد نردق شو هم تار LG إشتي правила شو تاري زيارت شابش دا صنخوش شابش خونكي بقوة شو أسمانيش زيارت شابش حال أسمانيش حبوخ شات امش بنا شيء كشش خاص زيارت دولش شابش تركو خونكي والقوة تاريخ بم Маршал Дыщук. Знание маршал Дыщук. Анонимус. Маршал. Маршал.
Ламанхо марш وغل. إبراهيم марш وغل. خانابر شاتردو. رمسترنو марш وغل. زازا ديدك خلا ديل مارشال خل Да, визил. марш وغل أهو زازا. Дели маршал хы. Почему притихли? Абак марш وغل. Скорпион марш وغل. Маршал Хейл, Заза, Маршал, он скамел, да что то хочу просто телефон. Дар, ладно, Шерсо, интересно было. Потом захожу, у вас тишина. Штука периодически. Дина, может, Болга, Болш. Тоже. Собардия. Собра, еще не вечер. Сейчас Ахбор зайдет. Ах, Борис, да. Сердечник, да, это дополнительно сейчас продолжит. Латмавилаши наказательный ушен. Да, Сисар Хейвел Лирер, наверное. Дук Хейвел Кигу. Гейна Тавелир. Бьер мендек деять свой. Вот что, уже поехала крыша. Кондиции совяли. Каждый день, каждый собой. Знанит. سؤال ماذا شادعوي إيش ألا تندل راس تندل عيو إيش شادعوي يزس Что Асаговатер, админшбатер, уже он распустился, админшин обкатир. не свет не зарящий да гад дел андуя сюри не тахош наверное даули хигониш помахали Позорился перед будулаками, чубяками шпар. Сапхаял будулак ворчуяхан. Сурсатин. Перед ним позорился. Укар шашка, алкоголиков, чаудашил бош. Укар. Бешится беш. это гуан они видят выбирают такой момент волш именно под настроение волченми чук мацабоги уж обычно нормально Сундел. да Белсагвы не надо заключать. Эл масхан вечно, молотенщик. Мелвар. отрезал чук мацабоги заза по настроению цахаешь хочу чук мацабо иштарок это вначале уверенца если сада отходняк عشان دي صدق первый нормально хыл юх дамы двиdes шин уже мел коуш мадой хоча масана мел хылыр одно уже вех хыльш халду отсигит и дальше суншина цахаша цадит метцун. А так его-то слушают люди. Войн юкки адючхе, чем еще бы куда бы ни шло, кит. А кит она алхум хил ацунт ол. Ёш букку чугулаш бешал. Кит 100% запись инсана чукку скёнюх.
Pre ukos, čo malo rieč. Keď sa ga uvac. Сейчас собі у Максі зі такий коуш. Макс, оп, ошейчик моя хрустальчур. Сейчас, подождите, я сбегаю. Буду жуковака, все, тишина. Что за надобность болтать, когда ты пьяный дух-кундук? Хайдавижах, алкаш. Заз, اتون امایو اقلامنا فيش بيتو اسخيش من شو تريزو قمادو كره متدالتي بيتو он думает, он нормально со стороны хошмоватый шит. Хотя бы то запись ладухше лахата тан авор хит там бертун. Му аута тамшин эсерно явно датовой дина аши доз со яллоц. Хотя он не по теме говорит цену лат мой куча. غازوات بوت وزيز غازوات بوت غازوات بوت сахасон ши лалаш сахач дадит дизах это просто дог кица соу цао лунде витуле это не Дени, значит брат, сисер бяхкевек, дени ворак. Лати адвитаем бяхак, лёгак. Адвитин. Лёс, давай ири, давай шутя. Латвием бях.